And welcome back to PT MAXNITRON Racing Series. We are back here for day number 2, event number 1. We are just about to get started. And the first class we have for today in the Siam series, back again, the small and feisty race cars, the Siam Eco. And on your screen, about to leave the pit exit at this current moment, is car number 35 in the pro category, Piyawadi Putisan from A Motorsport X Bendix Racing Team. And then, so a quick recap of yesterday, if you guys weren't watching. It was Surasak Dakeng who took the win from car number 24, which is the 4-door ATIV Vios. So for your Siam Eco race car, must be marketed to the public as an eco car, and the engine used in the race car has to be the same branding as the chassis, and no more than 1300 cc for the engine. Now for the official tires this year, our brand partner is GT, sorry, for GT2 Pro. Here is the Siam Eco success ballast system we will consistently be using throughout the year. And, another one of the cars you may keep your eye on also is car number 96 of Tanatas Lomwong, who had an engine failure yesterday. When we'll be starting further back on the grid today, so it'll be interesting to see how that plays out as well. Again, for PT MAXNITRON Racing Series, we run a top 5 reverse grid, and just before we give you the quick rundown of today's grid, here is the Toyota GR86, Tom's safety car, kindly provided by Kinetic Group, and they are the official dealer for both Tom's, Zestec, and many other racing equipment as well, and you can check them out. So to talk about your top 5 for today, on pole position, the man who finished 5th on the grid yesterday, Natanan Karukos, in car number 71, in his distinct hatchback 5-door Boxer Racing Eco race car, followed by in second position Sitanan Pikunkajon, a young female racing driver, in car number 7. Then third on the grid is car number 53 of Superchok Pisit Nakonkich. And we know him as Mr. Guy Simple Sim, followed by car number 51 of Panuwat and Surasak Dakeng, yesterday's winner, in 5th position. Here is one of the race queens for Boxer Racing, for Nutsanan Karukos. And hello behind from Mr. Marshall as well. Couldn't quite get the name on the shirt. So here is our pole sitter for today's event number 1, race 2. Car number 71, Mr. Nutsanan Karukos, or Nutsanan Nunza. Again, 12 laps of racing. And now we go for the pre-race interview with the top 3 drivers, with Lita and Patrick.
So that was the pre-race interview with our top three drivers: Natanan Karikos on pole position, followed by Sitinan Pekungajon in second, Superchok in third. Fourth on the grid today is car number 51, who was chasing closely behind in P2 yesterday, Panuwat. And followed by in P5, Surasak Dakeng, last year's race winner. In car number 22, Surasak Dakeng. Last year also racing in Siam Group N as well. Here is car number 19, the Singaporean driver Gladys Lam from Rungpot Power Unit X Shenang Racing in car number 19. A lot of female drivers on this grid today. Here also is car number 35 of Piawadi Putisan from A Motorsport X Bendix Racing Team. Yesterday she had a little bit of contact on the last corner, and she'll try to fight her way back up. Here's car number 24 of Saran Dakeng from Rook Team Pumpkin PMC 52. 19 car grid today. And in P9 is car number 45 of Konkiet from Top Notch Glass. Then this is car number 11th, 10th on the grid, Chawish from, believe that was Pro Drive. Here is car number 8 of Daniel Green from BKC Motorsport, the US racing driver. He was earlier into the truck drag racing and also car racing scene as well. Here is Wichaya Jirapacharasen from Honda Banken Motul Thailand by Squad Racing Team. Followed by car number 54, who is Napatra in P13 from VB Garage. 14th on the grid is car number 1, Makawan Chai Satapon from Top Notch as well. And a few lovely mechanics to support him on the grid. Now Pomon on the right side of your screen is also Vuta Jai Samran. He is car number 39 of Kitisak Boxer Racing Motorsports team, with the owner next to the car Vuta Jai Samran, also racing in Siam GTMC. Here's Gong Pop, car number 91 from VTEC Modify X BRD, followed by P17 B Kishan from Rungpot Power Unit X Shenan Racing. With the lovely visor sticker of Dogfight. Here's the man I tell you to keep an eye on. Car number 96 of Tanatas Lamwong. BK Clutch by Piek Auto Service. And 5 minutes before the formation lap, Ron Tay from TT Garage X Shenan Racing, another one of the Singaporean race car drivers on the grid today. And that concludes our 19 car grid for Siam Eco. It'll be interesting to see how
Yesterday, both Shirasak Dakeng in P5 and Panawat in P4, who finished first and second yesterday, is able to climb up from the field. Both Panawat and Shirasak Dakeng yesterday had an incredible start and pulled away from the rest of the field. Panawat wasn't able to pass Shirasak Dakeng in the end. But let's see how it plays out today as the pit crew members start to leave. We are just about to get started for the first race of Saturday. So here's another drone shot. Beautiful drone shot. The front top 4 is a Honda Lockout with 1 year's ATIV in P5. The name of the game for this category is reliability and overall competitiveness within equal machinery. And here are our 2 Thai commentators. On the left side, Jimmy. On the right side, Oat. Currently in the Thai live stream as well. And I am on the room next door. Vongsapat Ketsiri also commentating as well. Other than commentating, I also raced this year for PT MAXNITRON Racing Series, racing in Group A. So that's when Jimmy will be subbing for me as well. 1 minute board comes up for the start of Siam Eco. And the start engine board goes up. All cars are now ready to go racing. So they're going to do 1 formation lap. And we'll give a quick rundown again of all 19 cars on this grid as the display UI will show up. You see the safety car GR86 goes into the pits. All the race cars get 1 practice start, leaving the grid box. The first row is Natanan Kurakos, the Brio from Boxer Racing Team, followed by Sitinan Pakunkajon from Bfin Racing Compact Elf the Hub. On the second row of the grid, we have Superchok, Pisid Nakonkic, followed by Panuat. As they come now into turn number 3. So here we go. On your first row, once again, Natsunan Kurokos, followed by Sitinan Pakunkajon. On the second row, Superchok, followed by Panuat. On the third row, Surasak Dakeng, followed by Gladys Lam. And then in the fourth row, Piawadi Putisan, followed by Saran Dakeng. In the fifth row, we have Konkiet, followed by Chawish. And then Daniel Green in P11, followed by Wichaya in P12. Napachara in P13, followed by Makawan in P14.
Kitisak in P15, followed by Gongpop in P16. B. Kishan in P17, followed by Tanatas Lomwong in P18. And then ending your 10 rows of cars with Rante from TT Garage X Shainan Racing. So all the cars are still trying to get their temperatures warmed up. Tire temperatures, brake temperatures, all of the fluids inside the car that make the car ready to race. All warming them up. You can see some of the cars still weaving coming into the final corner as well. And into the final corner. All 10 rows of cars slowly roll into their grid slots. We are just about to go racing now, ladies and gentlemen. On the left side, the orange suited marshal will give the green signal. 5 red lights will go on, and we will go racing for the second time this event. Here we go. The last few rows of cars having to advance into the right grid slots. You can start to hear those engines rev to life as we are just about to get started. The green signal is now waved. The marshals switch on those 3, 4, 5 red lights. And out, and we go racing for Siam Eco race number 2. Natanan Kurokos gets a great start on the outside line. And in third position, Chupachok, side by side. Sitanan not getting the best of the start. Sursak Daking goes all the way wide off the track limits into turn number 1. Trying to carry that speed all the way through the grass. Has the slot back into line. Very aggressive from Sursak Daking out of the gate. 4 wide coming to turn number 3. Deep into the brakes goes Sitanan Pikunkajon. Takes back P2 and sideways for Super Chopises and Konkich. Spin from behind. Down the front straightaway. 2 cars spun. One is car number 91 of Gongpop Lilamien. Side by side. Sursak Daking on the inside of turn number 4. Still here is the fight for P2 on the first lap. Super Chop is at Nakonkic falling down the order. I believe almost down to 6th position, side by side with Piyawadi. They make a little bit of wheel-to-wheel contact. Piyawadi loses some speed, falls down into the 7th to 8th left and right complex. Out in front is still Natanan Kurakos. And in second position, third is now Panuwat Bacharakuan. So Panuwat in third position, attacking in 4th. Superchok Nakonkic falls all the way down to 6th position. And car number 95 climbs his way up to 5th. Side by side into the last corner as Gladys Lam tries to look down the inside of Superchok, thinks better of it. Sichana Pikungajon has a look down the inside into turn number 1, going to slot back, trying to measure the distance. And off the track limits for both.
Natanan and Panuwat. Panuwat gets the better run out of turn number 1, and there's a spin from behind. And 4 wide coming to turn number 1. 4 wide between Natanan, Panuwat, Sitanan, and Surasak Dakeng. And beautifully done for Panuwat to take the inside line. Surasak Dakeng moves up into P3 at the moment. Side by side with Sitanan Pikunkajon. And Surasak Dakeng is going to try to push Sitanan as wide as possible. She goes into the grass. Falls down to P4. Side by side between Panuwat and Natanan. Sorry, between Panuwat and Surasak Dakeng. Surasak Dakeng goes on the outside line. Going to cut back in, is going to get P1. Natanan has a look down the inside. Into turn number 5, a big lock up. And Surasak Dakeng is able to advance into P1. Car number 71 of Natanan Karakos on the outside line. Sitanan Pikunkajon in P3. Gonna run him wide a bit into turn number 8. Oh dear, is that's one of the BKC Motorsport race cars in the background, out onto the service road. And out in front, Surasak Dakeng. It's almost like deja vu from yesterday. He's now trailed behind by Panuwat. And Panuwat needs to be a little bit closer to make something happen. Has a look down the inside for car number 45. That is Kong Kiet. Subsidy Yukong going to get the move done out of the final corner on Natanan Karakos. And that gap is slowly being closed in as Panuwat has a look down the inside into turn number 1. Going to slot back behind. And Sitanan Pikunkajon slowly, off the track limits, both Surasak Dakeng and Sitanan Pikunkajon. Tanatas Lombon gets the fastest lap at 2:08.6. 1.2, almost 1.3 seconds faster than Surasak Dakeng leading the race. Now he climbs his way all the way up to P5. Tries to go the long way around of Natanan. The drivers need to be careful of track limits, especially out of turn number 1. Surasak Dakeng is trying to run away from the pack, and side by side, Sitanan Pikunkajon is slowly falling down the order as Kongkiet subsidy Yukong tries to go the long way around into turn number 4. Kongkiet gives space, slots back into position, going to try to have a look down the inside into 5. Slots back once again, and a spin again from Piodi Putisan. Absolutely cuts off the track. We're probably going to get some replay footage to see what happened. Car number 71, however, of Natanan Kurakos started in fourth position. First position now down into 6th. Surasak Dakeng, however, has not had the chance to run away from Panuwat. This track is quite a power track, and slipstream is exceptionally important. In qualifying, it's almost at least half a second you gain with slipstream. Here's number 91 of Gongpop Lee Lamian. Car number 70 Natanan definitely struggling with some race pace, not being able to keep up with the guys ahead. Tanatas goes wide again out of turn number 1. He gains, that's had to be at least half a second out of turn number 1. Panuwat's gonna have a look down the inside. Surasak Dakeng going to try and stay defensive. Holds onto his position. The exit out of turn number 3 is very important as it's an uphill as well. Surasak Dakeng has a look in the mirrors, and Panuwat's right there. And your top 3 is a fight between actually your top 4 is a fight between the sedan cars.
Panuat goes defensive into turn number 4. And the more he has to go defensive, the more Surasak Daking will start to lead the race. Oh, and a big lockup into turn number 5. High commitment from Sitinan Pikunkajon to take back P5. Now has an eye set on Surasak Daking. The question is, however, did Sitinan Pikunkajon choose to go a bit too fast on the overtake? Was the overtake a little bit too soon? Because now her job has to be both defending Panuat and having to chase down Surasak Daking as well. If both Sitinan Pikunkajon and Panuat start fighting, Surasak Daking definitely going to run away with the race win. Goes defensive once again for Panuat on Tanatas Lombong. Tanatas moves up into P4. Into turn number 1. Panuat goes defensive. Tanatas Lombong goes around the outside, off the track, almost into the grass. Comes back in line and gains advantage. And the marshals are definitely going to have a look at that. Interesting move from Tanatas Lombong. Panuat goes defensive on the inside into turn number 3, going to get that move back down. Sitinan Pikunkajon, the gamble has definitely paid off, and she's right on the rear bumper of Surasak Daking. Surasak Daking looking in the mirrors. Sitinan Pikunkajon into P2, chasing down the race leader at this current stage. Into turn number 4. Too wide once again. This is classic eco stuff. Side by side, Tanatas Lombong on the outside. He's going to get the move done on Panuat. Going to go defensive, of course. Panuat trying to see what he can do on the outside line. Locks up. Goes wide and loses a position to Tanatas Lombong. Tanatas advances into 3rd position. Now he has his eyes set on the first 2. Judging from Tanatas, his pace, but there we go, both car number 96 and car number 39, one of them being Tanatas Lombong in P3, has had a penalty for exceeding track limits. So that was definitely for turn number 1. For abusing track limits. Goes defensive into the last corner. Goes wide once again. Panuat gonna cut across almost in front of Panuat. Tanatas Lombong going to go defensive into turn number 1. Sitinan Pikunkajon now on the rear end of Surasak Daking. He's definitely had some race pace in race number 2. Surasak Daking has success ballast of 30 kilograms on his car for winning the race yesterday. And Panuat also has 20 kilograms on the side of his car as well. Sitinan Pikunkajon gonna have a look down the inside. And a lock up from both of the cars. Sitinan Pikunkajon gets the move done, goes defensive, trying to get the better round out of turn number 3. Surasak Daking side by side again with Pikunkajon. And that side draft, it's definitely in effect. Surasak Daking blows past Sitinan Pikunkajon side by side once again into turn number 4. Sitinan Pikunkajon still leading. And here's also the 3-way fight for P3 between Tanatas Lombong, Panuat, and Kongkiet Sub-Zero Yukong. Sitinan Pikunkajon into P1. It's beautiful stuff from the young racing driver. Tanatas Lombong needs to get this fight over with before Surasak Daking and Sitinan Pikunkajon runs away from the rest of the field.
still side by side once again. Almost side by side between these two drivers. Thanatas Lomwong and Panawat will just not give it up. And Kunkiet's right there to take advantage of every mistake as there's a lockup from the race leader. One must question if that is pressure built up from Surasak Daking. Thanatas Lomwong trying to squeeze Panawat all the way to the inside line. Into turn number 1. Thanatas Lomwong off the track limits once again into turn number 1. And he's got to be careful with track limits, that's for sure. Goes defensive for Sitanan Pikunkajon. Here's the fight for P1 once again. Surasak Daking going to try to go the long way around, going to cut back across. He understands just how important that exit out of turn number 3 is. We're definitely going to get to see some side-by-side action once again into turn number 4. And Panawat gets his move done, and also Konkiet Subsidy Yukong moves up another position. Thanatas falls down into P5. Rear bumper to front bumper for Sitanan Pikunkajon and Surasak Daking. Pikunkajon going to go a little bit defensive into turn number 5. And Surasak Daking just hits the pocket on the left side of the turn 5 apex, trying to edge out every little meter of the track, catching up to Sitanan Pikunkajon. This is only the first race of this event, and already so much hard but fair racing in Siam Eco. Konkiet Subsidy Yukong. And Nathan Ananza, no! The Boxer racing car goes off into the service road, having an issue. The man who started P1 today on the grid. Here's the fight for P3 between Panawat and Konkiet Subsidy Yukong. Out of the last corner. Konkiet Subsidy Yukong, beautiful slipstream. They almost bang wheels. Konkiet Subsidy Yukong going to get the move down the pit lane straight. Gonna go defensive out of turn number 1, and beautiful stuff done. But now is the big issue with overtaking into turn number 1. Konkiet Subsidy Yukong becomes a sitting duck down the front straightaway, with both cars having slipstream. Thanatas Lomwong going to try to go the middle lane. Panawat goes all the way wide, has a lockup. Thanatas going to try to switcheroo down into turn number 3. He's going to get a poor exit. And Konkiet Subsidy Yukong in 3rd position, still leading this pack of cars. Sitanan Pikunkajon side by side once again with Surasak Daking. Surasak Daking slides back into turn number 1 in turn number 4. And although that fighting between Konkiet Subsidy Yukong, Thanatas Lomwong and Panawat has definitely made Gladys Lam start to catch up into P5, side by side into turn number 8. Sitanan Pikunkajon has a look down the inside, and has the ball down and back off. So she's going to have to totally build that momentum once again out of turn number 10, right into 11. And downhill into 12th. Surasak Daking has a look left and right into his mirrors. Just trying to be aware of Sitanan Pikunkajon. Thanatas Lomwong starts to fall down the order once again, losing momentum on the cars ahead. Car number 45 of Konkiet. There's a black and white flag for exceeding track limits. Sitanan Pikunkajon goes off the track limits, and also does Surasak Daking all the way into the grass.
gains a huge advantage out of turn number 1. Into turn number 3. Surasak Dakeng leading the race. 3 laps to go. Followed by Sichinampi Kunkajon in P2. Konkiet Subsidy Yukong in 3rd. Followed by Panuwat in 4th. Into turn number 4. Sichinampi Kunkajon having to rebuild that momentum once again. We should see another fight at the end of this race. The race pace seems to be a little bit quicker than Surasak Dakeng throughout race number 2. Into turn number 10. And Sichinampi Kunkajon again, slowly closing in on the cars ahead of her. Up into turn number 10. Swing left into 11. Sichinampi Kunkajon right now on the rear bumper. 3 laps to go. Now she has to decide when she wants to go for the move. Too soon or too late, and that could cost her the race win. Both cars move back to the racing line. Now right on the rear bumper of Surasak Dakeng. Sichinampi Kunkajon has a look down the inside of turn number 1. Both goes defensive. Sichinampi Kunkajon, the racing line being compromised. Has the slipstream out of turn number 1. This is going to be a textbook Siam eco-style racing for sector number 1 as Konkiet Subsidy Yukong starts to move in on the cars ahead of her. Konkiet Subsidy Yukong slowly closing in on P1 and P2. Down the inside goes Sichinampi Kunkajon. And there's going to be a switcheroo for Surasak Dakeng. And now there is a 3-player fight for P1. Sichinampi Kunkajon starts to lose momentum on the poor exit. With 2 laps remaining, this could turn into a 4-way fight for the lead. Konkiet Subsidy Yukong moves into P2. Oh, and a lock up into turn number 5 for Konkiet Subsidy Yukong. Now being pressured by Sichinampi Kunkajon. These 2 drivers need to work together to chase down Surasak Dakeng. Sichinampi Kunkajon definitely has more race pace. 2 laps to go. Deep into turn number 8. Gonna have a look down the inside for Sichinampi Kunkajon into 9. Gonna get the move done. Elbows out for Sichinampi Kunkajon. Into turn number 11. Still side by side. They're losing momentum on the cars ahead. And Surasak Dakeng is absolutely loving this. Has a look in the mirrors. Panuwat almost having a thought to go down the inside of the last corner. Down the pit straight. Sichinampi Kunkajon side by side with car number 45 of Konkiet Subsidy Yukong. Starts back into position. Down the front straightaway once again. Konkiet Subsidy Yukong goes wide. Panuwat goes wide as well. And overtakes Sichinampi Kunkajon off the track. So the marshals are also going to have a look at that. And a warning goes out to 1187, 51 I believe. And one of the other cars for exceeding track limits as well. That was the 19 of Gladys Lam. 1 lap left in this race, and now it is a 4-car train. You just see how strong that slipstream is. And Surasak Dakeng had such a big gap after crossing that
race control line. 0.6 of a lead. Now that lead is closed in by Kongkiat Subsidy Yukong once again. Out of turn number 5 into 6, throw it into 7. Sitanam Pikunkajon having to defend from Panawat, and this race could go either way for all of these 4 drivers. And knowing how Siam Eco races play out, there will definitely be drama in the last lap, as everyone is still preserving their tires and brakes for the final showdown on the penultimate lap. So here we go, Sitanam Pikunkajon closing in on Kongkiat Subsidy Yukong. Surasak Daking chooses to go defensive as well. And Kongkiat Subsidy Yukong having a look down the inside. Not sure if that was a defensive or an offensive move, but Surasak Daking has definitely taken that personally. And down the pit straight, side by side, Sitanam Pikunkajon has to go defensive again on Panawat. This could go either way for all of these 4 drivers. Off the track limits once again for that car, number 22 of Surasak Daking. Side by side, coming into turn number 3. Sitanam Pikunkajon on the defense. Panawat tries to go the long way around, gonna come back and switcheroo. Kongkiat Subsidy Yukong still on the chase, not quite close enough to make something happen in sector 2. But Panawat definitely closing in with that slipstream. You can see that air effect being put to work. Sitanam Pikunkajon on the defense. Panawat's going to have the better run out of turn number 4. Could be possibly looking at a switcheroo into 5. That move is locked in. Kongkiat Subsidy Yukong side by side with Surasak Daking. From 6 into 7. Trying to go around the outside. Subsidy Yukong side by side between Sitanam Pikunkajon and the car number 51 of Panawat as well. I can't keep up at this moment. These cars are racing intensely. Everything is going to be counted for in the last corner. And Surasak Daking goes wide into 10. That's going to allow Kongkiat Subsidy Yukong to maybe have a look into the last corner. And Surasak Daking goes defensive. Kongkiat Subsidy Yukong gonna try to go for switcheroo. And nothing happens into the last corner. So Surasak Daking going to get the move and the win. Followed by, I believe that was Kongkiat Subsidy Yukong, who finishes in 2nd. Panawat in 3rd position. And Sitanam Pikunkajon in 4th. There's a transponder issue on the monitoring screen. But no, I believe that was Surasak Daking winning the race from Kongkiat Subsidy Yukong. Sitanam Pikunkajon in 3rd and Panawat in 4th. With some great clean racing from all these top 4 cars in Siam Eco. And honestly, a great drive from Surasak Daking and Kongkiat Subsidy Yukong. In the end there, just couldn't get there in time for Kongkiat Subsidy Yukong. And here's the race winner, car number 22 of Surasak Daking. Now we transition into the highlights, where you'll be able to see some beautiful racing between all of the cars fighting for top 4.
หลังของเราแล้วมันมากๆจริงๆอ่ะมันทุกรุ่นเลยวันนี้ รอบนี้เรียนรู้มาจากคู่ก่อนหน้านะฮะ ค่ะ โอ้โหบี้กันมาเลยสำหรับหัวแถวนะครับผม 3-4 คันตรงนี้ ถูกต้อง เรามาอยู่กับ3อันดับแรกแล้วนะครับผมไปที่อันดับ 3 ก่อนเลยครับ อันดับ 3 นะคะหมายเลข 7 สิตนันท์น้องฟินของเราพูดไม่เก่งแต่รักหมดใจนะคะคนนี้เมื่อกี้สัมภาษณ์ตอนก่อนออกสตาร์ทบอกว่าอุ้ยคุยกันสัมภาษณ์ตื่นเต้นกว่าต้องมาขับอีก นี่ไงล่ะ เลยได้มาคุยกันอีกรอบเลย นี่ขนาดตื่นเต้นนะฮะเขาที่ 3 มาแบบนี้ได้ตื่นเต้นกว่าเดิมเพราะต้องมาสัมภาษณ์กันครับเป็นยังไงบ้างครับการแข่งครั้งนี้ ก็สนุกดีค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น เสียว หมายถึงตื่นเต้นตอนแข่งหรือว่าตื่นเต้นตอนคุยตอนนี้คะ ตอนคุยตอนนี้ โอ้แต่ตอนแข่งเห็นจัดเต็มเลยนะครับ กับการเกาะกลุ่มอยู่ข้างหน้า พยายามผัดกันนำผัดกันแซงตรงนี้ พอใจกับผลการแข่งขันแค่ไหนครับ ก็พอใจค่ะ แต่ว่าก็ต้องแบบพัฒนาอีก อ่ะ ขอบคุณสปอนเซอร์คอมแพคเอลไวส์บีฟิน อะไรอีก อะไรอีกครับ พี่บอล เย้ โอเคอ่ะยินดีด้วยครับผมแหมอันนี้เขาเรียกว่าไปพูดในสนามดีกว่านะโชว์ในฝีมือ ถูกต้องไม่เน้นพูด เก่งมากยินดีด้วยครับผมรับประดับที่สาวในวันนี้ไป ไปกันต่อกับอันดับที่ 2 นะคะหมายเลข 45 ก้องเกียรตินั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง สวัสดี การ ครับ แข่งขันในวันนี้ สนุกมากครับ สนุกมากเลย มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่า ก็มีกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยครับ เสียวๆสะกิดสะกิด ใช่ ให้พอได้ตื่นเต้น น่าจะเป็นช่วงแบบที่ 9 หรือ 10 ที่แซงขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ใช่ไหม ถูกต้องครับ ช็อตนั้นเป็นยังไงครับ ก็ตามเกมครับ ไปยังไงก็พยายามบังคับรถให้อยู่ในทางให้ได้ครับ มาจากไหนไม่รู้เลยนะเหมือนตอนแรกกล้องจับอยู่มีแค่ 2 คันหน้านะสักพักหนึ่งพี่ก้องเกียรติเข้ามาปุ๊บแล้วเขาขึ้นเลย ขออนุญาตไปด้วยคนครับ บอกช็อตนี้พี่ไปไหนผมเกาะไปด้วย ไปด้วยครับไปด้วยครับ โอเคเอาเลยอยากจะฝากอะไรกับแฟนๆบ้างครับ ก็ฝากเชียร์เบอร์ 45 ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบ โอ คุ เค ณ ขอบคุณครับ ะ ยินดีด้วยครับผมและมาที่ อันดับหนึ่ง อันดับที่ ข หนึ่ อง งฮะ เรานะคะหมายเลข 22 สรสทกสุรศักดิ์นาเกง โอ้โหสุดยอด อะไรนะน้องฟินเมื่อกี้บอกว่าไงนะคะ เอ้ยแกล้งเด็ก แกล้งเด็กเอายังไงดีครับข้อหาแกล้งเด็กตรงนี้ฮะ ต่อน้ำหนักให้แล้ว 30 เออ ก็ต่อให้แล้วไง 30 โล 30 โล ต้องบอกว่าพี่โอ๊ตพี่จิมมี่ชมอยู่ตลอดตอนที่พานะคะว่า คือคอนโทรลรถที่เพิ่มน้ำหนักได้ดีมาก แล้วก็ทำได้ดีมาก ครับรถก็ตอนนี้ลดน้ำหนักเมื่อวานเราเข้าที่ 1 แล้วเรา ค่ะ เป็นผมเพิ่ม 30 กิโลแล้ว ค่ะ ก็เราต้องรีเวิร์สกิจคราวนี้เราต้องบริหารทั้งย่างทั้งอะไรหลาย ๆ อย่างครับ เพื่อให้จบใน 12 รอบแล้วก็ให้ตำแหน่งที่ดีที่สุด ก็เลยได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดมาเลยด้วยนะคะ ทั้ง กดดันไหม reverse grid ตอนที่โดนตามมาเยอะๆ แล้วก็คือถ้าเราพลาดนิดเดียวเนี่ยเสียอันดับได้เลย กดดันครับ รถค่อนข้างขับยากครับ เพราะว่าด้วยเรามีซักเซสบาลานจากเมื่อวานขึ้นมา 30 กิโลครับ ค่ะ เราจะไปเบรกจุดเดิมไม่ได้ด้วยคอนดิชันยางที่เราวิ่งไปแล้วแท็กคอนดิชันแท็กก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆครับก็เราก็ต้องวางแผนว่าเราจะต้องบริหารยางยังไงให้รถจด 12 รอบโดยสเตเบิลเวลาเท่าเดิมครับ แล้วเมื่อกี้ตอนที่ลงมาจากรถบอกว่าทำท่านี้หาอะไรไม่เจอควันนี้คืออะไรหมายถึงอะไร อ๋อเจ๊กยางครับเพราะว่าจะพอสำหรับแข่งพรุ่งนี้หรือเปล่าครับ อ่า ครับผม ใช่เราเหลือพรุ่งนี้อีก 1 วันนะ คือพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีประเด็นเรื่องของการแบบว่าเฮ้ยไม่เป็นไรใส่เต็มที่ยังไงกับรถสไลด์อยู่แล้ว แต่วันนี้ยังต้องประคองไว้ก่อนนะ ครับครับผมครับ ฝากถึงแฟนๆ ให้เชียร์วันพรุ่งนี้หน่อยค่ะ ก็ฝากเชียร์ยาริสในรุ่นสยามอีโคหมายเลข E22 เนี่ยครับ ก็สู้เต็มที่ครับ ถึงพรุ่งนี้ โอเค จะโดนน้ำหนักเพิ่มอีก 20 กิโล เป็นแม็กซิมัมเวทเป็น 50 กิโลก็สู้ครับครับผม สุดยอดนะคะ โอเคครับ ฝ ขอบคุณ เชีย มากครับผมยินดีด้วยครับอันดับที่ 1 ของเราฮะ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเห็นเมื่อกี้ที่นั่งดูอยู่เนี่ยมีเรื่องของแท็กลิมิตเยอะ ใช่ นะครับผมก็เดี๋ยวรอคะแนนอย่างเป็นทางการจากกรรมการอีกรอบหนึ่งนะครับ ถูก หลัง ต้อง จากที่ ค่ะ investigate ครบแล้วเรียบร้อย และนี่นะคะก็เป็นผลการแข่งขันในรุ่นสยามอีโคค่ะ และสำหรับรุ่นถัดไปรุ่นใหญ่ของเรากับสยาม GT นะคะทั้ง MC และ RC เลยฝากติดตามกันด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ขอส่งต่อให้กับพี่โอ๊ตพี่เจมส์
So that was the post-race interview. And your top 5 is Sursak Dakeng winning from Kongket Subsidy Yukong, followed by Sitanan Pikun Kajon, Panumat, and Gladys Lam, who finishes in P5. And now we will go into a short supporters break before coming back for our second official race for the Siam series, the Siam GTMC and Siam GTRC.เต็มแม็กซ์ในทุกช็อตเพราะในทุกการแข่งขันที่เข้มข้นความสมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียดคือส่วนสำคัญของชัยชนะมะปรางอลิสาค่ะไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกสนามแข่งมะปรางเลือกน้ำมันเครื่อง PT MAXNITRON GT Tire, power of precision. My time, think it's my สว่านไร้สายอยู่ไหนวะ ทำคิดดิพี่ ทน อึด คุ้ม ยังไง ทนใช้ได้นาน อึดเพราะเราเลือกแบตลิเธียมคุณภาพสูง คุ้ม แบตใช้ได้กับเครื่องมือทุกรุ่น โอ้ก็เหมือนกันแล้ว ไม่เหมือน เพราะเรามีแบตเตอรี่อัจฉริยะระบบ Integrate Chip อายุการใช้งานยาวนานและมีประสิทธิภาพ ถ้า เข้มเร็ว ซ่อมไว เชื่อแต่ครับด้วยสินค้ามากกว่า 6,000 รายการทำคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างธรรมชาติสร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดดและในวันนี้เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาดเพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืนสู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปีภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากลเพื่อโลกและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย KG Solar
ตรงหน้าที่สวยที่สุดจะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม สุขทันทีที่เที่ยวไทย ถ้ามีคนบอกว่าความฝันของคุณมันใหญ่เกินไป อย่าเพิ่งอธิบายแต่ทำให้เห็นชัยชนะไม่ได้สร้างจากวันแข่งแต่มันเริ่มจากช็อตแรกในวันที่ไม่มีใครเห็นเพราะคู่แข่งที่ยากที่สุดคือตัวเราเองและเมื่อความฝันนั้นเป็นจริงมันไม่ใช่แค่ของคุณคนเดียวแต่มันคือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ PT เต็มแม็กซ์ในทุกช็อตเพราะในทุกการแข่งขันที่เข้มข้นความสมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียดคือส่วนสำคัญของชัยชนะมะปรางอลิสาค่ะไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกสนามแข่งมะปรางเลือกน้ำมันเครื่อง PT MAXNITRON GT Tire. Power of precision. My time, think it's my สว่านไร้สายอยู่ไหนวะ ทำคิดดิพี่ ทน อึด คุ้ม ยังไง ทนใช้ได้นาน อึดเพราะเราเลือกแบตลิเธียมคุณภาพสูง คุ้มแบตใช้ได้กับเครื่องมือทุกรุ่น โอ้ก็เหมือนกันแล้ว ไม่เหมือน เพราะเรามีแบตเตอรี่อัจฉริยะระบบ Integrate Chip อายุการใช้งานยาวนานและมีประสิทธิภาพ ถ้า เข้มเร็ว ซ่อมไว เชื่อแต่ครับ ด้วยสินค้ามากกว่า 6,000 รายการทำคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง ธรรมชาติสร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดด และในวันนี้ เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาด เพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืนสู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณ ด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปี ภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากล เพื่อโลกและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย KG Solar
welcome back to Siam GTMC GTRC race number 2. And we are just about to get started for everyone who has just joined us. I'm Vongspat Ketsuri, your host for the English commentary for PT MAXNITRON Racing Series. So, for Siam GTMC, absolutely open regulations. Both two-wheel drive, four-wheel drive, all is allowed. But similar to GTRC, is no less than 50% of all Thai, all crew has to be Thai nationality. However, for GTRC, it's a bit of a semi-open regulation, I would have to say. There's a turbo restrictor and a also boost pressure restrictor as well. So a 21 car grid. And here's the Thai commentary box. And just joined them for the Thai commentary before running back to my own commentary box as well. On the left side is Jimmy, who will be helping us sub for the English commentary when I'm away for the Group A race as well. On the right side is Oat. In the background, some lovely race car drivers. On the left side, Bank Kantasak. And in the middle was Nadon, followed by Mimi from DK Clutch and Alisa Kun Kwang in the Truck One Make Race series as well. So here we go for Siam GTMC GSC as the cars are just going into the grid box. Here is one of the social media influencers, Nokia, with Guinea or GT to promote the new tire partner for PT MAXNITRON Racing Series as well. On screen is one of the Singaporean drivers. I believe that is Kenneth Ho in Shane Ang's last year's race car, the FK8. Followed by car number 23, who is Shane Ang. So here is Shane Ang rolling into P4. He finished P2 yesterday overall. And just a connection issue with the monitoring screen. Here on screen is car number 32 of Panapat Pansap. And yesterday's winner, who was fighting with it was car number 70 of Tananon Intongsak. Number 70, who currently starts in P10 and will be able to see his fight back up into the front spots of Siam GTMC. And again, 12 laps of racing, and this is the only category in this whole event that is a rolling start, as we are about to go for the pre-race interview with Lita and Patrick. GT นะครับผมทั้ง GTMC และ GTRC นะครับด้านหลังของเราก็นักแข่งมาจอดรออยู่แล้วครับไปพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์ความรู้สึกก่อนแข่งของพวกเขากันเลยดีกว่าครับต้องบอกว่าบรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะระอุนะคะพี่แพทริกระอุอยู่ครับเคนเนโท Hi Hello Hi hello
How are you feeling today? I don't know why I'm here because behind me are all 600 horsepower monsters. So you all can see me get eaten at the start lah. No, you cannot do that. I'll try. Do your best, okay? Anything you want to say to your supporter? Please give me 200 more horsepower. Okay, good luck เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่หน้าสุดเหมือนกันครับนะเดี๋ยวจะโดนแซงแน่ๆนี่คือความมั่นใจแต่ว่ายังไงก็เต็มที่ครับเดี๋ยวเราไปกันที่คันที่2กันต่อครับ ไปเลยค่ะ พี่ไปเลยค่ะ คันที่2เลยค่ะ นี่อะไรคะชื่อรอยค่ะรอยโอ้เดี๋ยวก่อนนะผมว่าเราไป3เลยดีกว่าครับถ้างั้นโอเคตอนนี้วุ่นอยู่รอยกำลังวุ่นอยู่โอเควุ่นวายนิดนึงนะครับเป็นยังไงบ้างครับพูดไทยได้ไหมครับ Can you speak Thai Okay How ready are you now Quite ready but the weather is very hot with high turbo engine we should see whether we can last What's happened with the engine I got no idea they are checking Okay anything you want to say It's going to be a fun Siam GT race high power and hot weather let's see who can last the race Thank you Alright good luck all the best to you ผมถามนะครับเนี่ยฮะเพราะว่าด้านหน้าตอนนี้ทีมงานกำลังจัดเต็มอยู่นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะฮะเราถามนักแข่งไปครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องนักแข่งก็ตอบมาอย่างมั่นใจครับว่าไม่รู้เลยจริงๆฮะไปสัมภาษณ์กันต่อครับทั้งนั้นยังมีไหมคะยังมีเวลาเหลือไหมคะพี่เนิร์ดมีนะคะนี่อันดับที่3ของเรานะคะออกสตาร์ทอันดับที่3หมายเลข12คุณทิมเลนสกี้นะคะมาขออนุญาตสอบถามกันนิดนึงจริงๆคุณทิมพูดไทยได้คุณทิมอยากสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยหรือ English ดีคะ Hello สวัสดีครับ How do you feel I feel okay more hot than yesterday เขาบอกว่าร้อนกว่าเมื่อวาน Do you have anything to tell to your supporter Yeah just cheer as normal I do my best and we see how we go the competition's tough but we keep fighting Okay นี่พี่ทิมครับ yesterday you were racing in twilight but today you are racing in Thailand light แดดมาแล้วครับแต่ว่าเมื่อกี้มาแบบล่มๆสว่างๆเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าจะมีผลต่อนักแข่งไหมนะฮะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นๆกันครับผมเชิญพี่โอ๊ตพี่จิมมี่เลยครับครับผม แล้วครับ So that was the pre-race interview with our top 3 consisting of Kenneth Ho who finished 5th today starting 1st today with that top 5 reverse grid Roy Tang in 2nd position car number 25 Tim Zelensky in 3rd car number 12 On screen in P4 is Shane Ung in number 23 TT Garage X Shane Ung Racing. Followed by P5 Panapat Pansap car number 32. This was last year's champion and also yesterday's champion. Panapat Pansap from R Addict X Pushaya by Evo Shop KRS. This car has been running beautifully throughout last season. Also one of the most competitive and consistent cars. Here is Ananat from Pushaya Evo Shop Thailand KIS as well. And both Evos in the GTMC category. Here is, so many times I say this, but one of my favorite cars on this grid. The R33 of Witawin, I'm guessing with his 2 lovely daughters, from Team Endless X Kato Works. And the social media influencer from Street Dog, Mr. Go as well, covering content for what a special car that is on the grid. Here's car number 35 of Patalapong, the S chassis from PT Auto Checkpoint. And he currently sits in 8th place at the moment. And surprisingly, Roy Tang on the 2nd grid is not present. Here is Vuta Jai Samran from Boxer Racing, from Boxer Motorsports team, and also the team owner. Boxer Racing, if you guys don't know, is also a media channel who covers both the street builds, race car builds, and the racing scene over
over the globe as well. Here's Tananon Intongsak from Miller's Oils, Toyota Patia 1998. And this was yesterday's winning contender before having a mechanical issue. Here's car number 19 from Weiss Rennie Jushi Racing Team, Mr. Kitiraj, car number 19 on grid number 11. Here is Chaya Sinaviratana from Rebirth Racing, the Sri Lankan racing car driver. Here is car number 75, one of the left-hand drive race cars from Rebirth Racing as well, the Volkswagen Sirocco of Tanapon. Then car number 29 on 14th on the grid is Techit from K Sports K1 Racing. And the driver's just about to get ready on the grid as there are 3 minutes left before the start. Natniman Wadipong from Race Lab X Shift Up Motorsports. This car had some issues yesterday, so we'll be seeing how he manages those technical difficulties today. Car number 26, talked to him yesterday for Mr. Mongkon Kamsung from Millennium Motorsport. This Mini Cooper has had immense power, being able to fight with the Evos as well. Unfortunately, yesterday had contact with one of the other cars. Patip Tenpasat from Bendik XRT Racing Team, one of the fastest cars on today's grid as well. Yesterday had some issues, but when that car runs beautifully, it's one of the fastest, best sounding cars on the grid. Here is Utain Pongprapas, car number 45 from Rotary Revolution Valenti Thunder Slide On, in one of the only rotary powered race cars. On the back of the grid is Chaya V Kongted, car number 28 from Bendik SRT Racing Team. And a group of highly modified race cars. Large group of Evos. Unfortunately, Roy Tang isn't present on P2 on the grid at the moment. And the 1 minute board comes up. And the engines roar to life as now the mechanics are able to get away, knowing that their machines are ready to go racing. 21 car field for Siam GTMC GTRC. 12 laps of racing, and our lovely safety car. And a beautiful drone shot. In the background, you can also see the drift track. The drift playground at Chang International Circuit. We actually also have a drag track, a drag racing quarter-mile track as well. And of course, the track we are on, the Chang International Circuit. So in the front row, only Kenneth Ho on the inside row. Roy Tang couldn't make it onto the grid. Car number 48, that is our female driver Maywadi. Had a talk with her this morning, and in practice her car had a I think it was a solenoid issue resulting in the car over boosting, and some internal parts inside the car were broken, eventually creating a mechanical issue yesterday. So we'll be able to see Maywadi from the pit lane start make her way up on the grid. So Maywadi Netrayon, another one of the drivers you need to keep an eye on for this event.
Kenneth Ho and Roy Tang on the front row of the grid. Kenneth Ho from Rungpot Power Unit, ex-Shainan Racing. Roy Tang from Toyota Pattaya, 1988, sorry, Shainan Racing. Third position is Tim Zelensky, followed by Shainan. Fifth and sixth position is Panapat Pansap, followed by Ananat. Then, in seventh and eighth position on the grid is Wittawid from Team Endless Excado Works, followed by Patalapong from PT Auto Checkpoint. Ninth and 10th on the grid is Vutta Jaisamran, followed by Tananon Intongsak. 11th and 12th on the grid is Kitirach, followed by Charya. 13th and 14th on the grid is Tanapon, followed by Techet Tanapon Sungsut. 15th and 16th on the grid is Natniman Werepong, followed by Mongkon Kamsung. 17th and 18th on the grid is Patip Tinpasat, followed by Utain Pongprapas. 19th and 20th on the grid, Maywadi in 19th, followed by Tanakon in 20th. And final car on the grid is Chayavi Kongthed in 21st to finish out your Siam GT category. So Roy Tang actually makes it to the grid right behind Maywadi Netrayon. And once that red light on the pit exit goes off, those two cars in the pit lane will be allowed to enter the race. So here's the championship standings point system. And Panapat Pansap made an easy 20 points in yesterday's race. But we'll be able to see how that plays out today. The only category doing a rolling start for PT MAXNITRON Racing Series. Here we go, ladies and gentlemen. On the right side, Kenneth Ho single-handedly leading the GT category. Lights out and away we go for racing. And down the left side of the track, car number 70 of Tananon or Chikiban already going around the outside. Past his competitor, his main competitor actually, which is car number 32 of Panapat Pansap. Now those two cars are able to enter the race. Maywadi Netrayon and Tanakon Chaiparamzi. No, sorry. Maywadi Netrayon and Roy Tang out of turn number 3. And already car number 70 into third position for Tananon Intongsak. That car showing some immense power down the back straightaways. Chasing down Shane Ang in the other Evo. But he has to get past Tim Zelensky, who falls down into second, was initially up to first position. And then Panapat Pansap following behind Tananon Intongsak. And at night in yesterday's race, if you guys haven't seen, a battle into turn number 8. Heavy braking zone into 9. Those brakes were working heavily at night, obviously during the day as well, but you can't see just those brake discs glowing on camera. Panapat Pansap gets the move on Tananon Intongsak, moves up into P3. He's going to go defensive into turn number 12 and gets the move done for our addict. Down the pit straight. Here is another one of those monster evolutions. The number 55 of Patip Tinpasat, followed by Chayavi Kongthed, giving it everything they've got today for Siam GT. Out of turn number 1. One car goes wide. That is Kenneth Ho, who's currently in 8th position, first in the GTRC amateur class. Down the inside for both of the cars, Panapat Pansap
and Tananon Intongsak moves up another position. That is the Mini Cooper of Mongkon Kamsung off into the service road. Something wrong with that Mini Cooper engine. Out of turn number 4. And Tim Zelensky to save that sequential gearbox, having to clutch down for downshifts as well. A great way to manage. Shai V Kongthed already smoking up out of turn number 7 into 8. Patip Timpasat slowly starting to fall off the top 5. Tim Zelensky in that iconic blue and yellow race car out of 10 into 11. Mr. Dogsy still in the top 5. In front, Panapat punts up. There's a little bit of smoke coming out of that left rear of that Evo as he chases down Shenang. Yep, that was another mechanical issue for Chaya Seravi. Sorry, Chaya Serni Virat. And down the front straightaway, Shenang goes defensive, and there again is Patip Timpasat having a mechanical issue in that Bendix Garrett Evo 3 race car. Down the inside, 3 wide into turn number 3. Tananon Intongsak and Panapat Pansap currently cutting up from the field. That rear left is definitely having some issue for Panapat Pansap. Tananon Intongsak side by side with Panapat Pansap. That rear left, not sure if that is that's tire smoke from rubbing with the fender, or if that is smoke coming out of the exhaust. 8 laps remain in Siam GT. And up into first position now. Panapat Pansap leading the race from Tananon Intongsak. And still mechanical issues as that car tries to get ready for the season. Chaya Serne Virat still having problems with that Evo race car. Again, the first event of the year, as these race cars are still going under R&D, always going to have some issues with drivetrain, suspension, you name it. Anything can go wrong, especially when you're running in open regulations. Kind of a 70 of Tananon Intongsak, able to match Panapat Pansap's pace into the pit straight, having to slot back into the line. Tananon Intongsak actually both in the GTMC category as well, as that 2 cars go at it. Mongkon Kamsung having an issue. Definitely a engine related issue. 8 laps to go for Siam GT. And into turn number 3, Panapat Pansap is getting chased down, and yeah, every time when that left rear receives the load out of turn number 3, smoking in the rear left. And down the back straightaway, there's the 180SX with the S15 front end into turn number 4. Car number 29 had issues yesterday. I think it was a suspension related issue, resulting in one of the front tires caving into the fender. He seems to have that fixed and up and going again for today's event, running in top 5, currently in 5th position at the moment. Nine laps to go for Siam GT. And here's car number 22 of Kenneth Ho, racing, I believe that was last year's Shenang's race car. Down the straightaway from 11th into turn 12. Heavy braking zone into
the last corner. 7 laps to go. Panapat Pansap was 10th faster than Tananon Intongsak last lap around. Car number 33, that's the R33 of Witawin, having a black and white flag for exceeding track limits. And Panapat Pansap runs 144 as they're still going at it between these two guys. Panapat Pansap still leading the race from Tananon Intongsak, as that car starts to smoke up almost halfway through the race though. And yesterday's race, Tananon Intongsak was the first to give out, and right after his rival Tananon went back into the pit lane, Panapat Pansap was running in the 2 minutes, so he's definitely... Oh, that rear left! There's something definitely wrong with that rear left. Something... Yep, that is the bumper that is dragging across the racetrack, and it goes off. Luckily, it actually goes off, because or else you would get that mechanical issue flag. Fortunately for Panapat Pansap, that rear bumper is out of the way. And Panapat Pansap enjoying some of the low drag now without the rear bumper. So let's see if he can go any faster than already a blistering 144. Top speeds at the current moment are from Chayavi Kongthet, who's currently of course in the pit lane with another one of the issues. But his top speed was 255 kilometers per hour. Coming down into turn number 3. Here is one of the RX-7s. And the female driver, Maywadi Nitrayon, in 12th position at this current moment. Started at the pit lane. And Panapat Pansap slowly starting to gain an advantage. Last lap around was 0.8 fast, 0.8 of a gap from Tananon. And that gap seems to be slowly increasing. That is the car number 19 of Kitiraj Kachamahiti, parked up on the side of the road with the mechanical issue. Gets that going one more time. That is another one of the mechanical failures from car number 45. That is Fanakon Chaiparomzi. Yesterday also with an issue coming out of turn number 3. Had to park it on the side of the road. And another one of those cars is smoking. That's car number 25 of Roy Tang. That car is smoking up heavy from that rotary engine. Hopefully no oil spillage on track. Better go and check those apex seals for car number 25. Still these two are going at it. And Tananon Intongsak following from Panapat Pansap. Coming out of turn number 3 down the straightaway. Close to north of 240 kilometers per hour. That top speed coming out of turn number 1. Heavy braking zone coming into turn number 5. Panapat Pansap misses the apex a bit. Gets the power down nice and early though. Makes up for that mistake. And car number 45 still in the way. Just has to move out of the way. Tananon Intongsak having to do some maneuvers to stay out of harm's way. Lapping car number 45 into turn number 9. Pinching it into 10. And surprisingly, these Siam GT cars aren't running the left curbs like the smaller categories. But that car is still smoking for Panapat Pansap. That rear left
is still smoking, and so is Thananon Intongsak. Both of those cars starting to smoke up. And Shaenang and Tim Zelensky slowly being forced into a battle, as Tim Zelensky last lap was 2 seconds faster than Shaenang. Four laps remain in Siam GT. And you can just see the flames shooting out of the underside of that car. Car number 23 out of turn number 3, followed by Tim Zelensky in the number 12 Evo. Car number 12, if you actually look at the rear bumper, both of those cars are running a low drag rear bumper by cutting the part that actually scoops air after the rear wheels to squeeze out every little top speed at Chang International Circuit. Of course, being in power track, power very important. Something standing up on the hood of that car. Is that one of the hood latches for Shaenang? Oh, and a big lockup from Shaenang. A mistake on his end coming into turn number 9. He's starting to feel the pressure as Tim Zelensky starts to close in into turn 11. Down the straight into 12. Chai V Kongthed moves out of the way. Sorry, no, that is Chaya Seni Virat. And Kenneth Ho, car number 22, comes out of the pit lane with an issue. Hopefully that car is fixed. But there's still the battle for P3. Here's the battle for the podium position between Shaenang and Tim Zelensky. Down the inside, Tim Zelensky is going to go side by side with Shaenang. Tim Zelensky moves over to the left to squeeze Shaenang all the way to the outside line. Both doing a great job to stop those high horsepower Evos. Coming out of turn number 3, Tim Zelensky nicely moved to come up into 3rd position from the UK driver. The Singaporean driver Shaenang moves down into 4th position. Into turn number 4. On the right side of your screen, I believe, that is Chaya Sine Virat, still with an issue. Into turn number 5, just runs wide for Tim Zelensky, and that actually allows Shaenang to get right back on that rear bumper. Coming out of 6 into 7. Gonna try to make something happen. Shaenang runs all the way across the track limits into 8. Quick downshift, a dab of the brakes. A little bit heavier for these high horsepower Evos. Into 9. Gonna try and pinch it in. Shaenang actually does the lock up this lap around. Runs a little bit wide. Into 10, out into 11. Tim Zelensky still able to keep that lead margin. Out in front, these two guys are still going at it for Panapat Pansap and Thananon Intongsak. Oh, and Panapat Pansap seems to be stuck behind one of those lap cars, and it is going to actually allow Thananon Intongsak to maybe have a look down the inside. And Thananon Intongsak thinks better of it. That car is starting to slow down a bit for Thananon Intongsak. And Panapat Pansap, no, definitely Thananon Intongsak, I think, losing some power, possibly having a mechanical issue, because down that straightaway, that car seems to be slowing down quite a bit compared to Panapat Pansap. Both now on cooldown, running in the 148s. No, definitely that car, I think, has some overheating issues, because Thananon Intongsak is up a little bit slower than his usual race pace. Out of
of turn number 8 into turn number 9. 2 laps to go. Tim Zelensky now pulls a huge margin from Shea Nung as he moves into 3rd position. 3 laps to go. Tim Zelensky. That blue, yellow, and black livery Evo running and doing an incredible job to secure a podium position as he laps the R33 of Team Endless. So yeah, definitely had a talk with the pit crew from Witawin, and heard from the interview as well that car is able to race, but not fully prepared to race yet. And so we're gonna have some time during the event gap for them to continue researching and developing that R33 with that RB25 engine as well. Ooh, not the best sight you want to see for a race car for Roy Tang. And Maywadi again having an issue with the engine. And right away using that fire extinguisher to make sure that that car is not going to be up into flames. And the reason the marshals have to cautiously open that hood is because if there's a fire under there, and as air gushes into the engine bay, it's like adding gasoline to a fire at that current point. That 45 car seems to be struggling into the pit entry. He's definitely going to have to get out of the way of Panapat Pansap. Panapat Pansap car is running consistently in the high 47s, low 47s actually, last lap around. Tananon Intongsak seems to be struggling a bit more. But here we go, the final lap. Final time for Panapat Pansap today to drive those 12 lovely corners of Chang International Circuit, coming out of turn number 3 on the exit. I believe grabbing all the way into 6th gear. These guys have to at least be 500-600 horsepower into turn number 4. Dab off the brakes. At least 200 something kilometers per hour coming into turn number 4. Another heavy braking zone as we saw at night. Those brakes were working heavily, glowing red brake discs into turn number 6 into 7. And Panapat Pansap having a comfortable lead for Siam GTMC Pro. Into turn number 7. Here is actually one of the lap cars, car number 22 of Kenneth Ho, being overtaken by Team Zelensky. Out of turn number 9. And then here is our race leader coming into the final corner, car number 32 of Panapat Pansap, gonna take another win again for Siam GT with a celebration weave, followed by Tananon Intongsak, who finishes in P2. And Tim Zelensky, the UK driver, comes home to finish in 3rd with a flash of the headlights. Gonna be very happy with that result for Tim Zelensky. Into the final corner, car number 35 having an issue on the exit. And the steering wide, that TCR race car coming around to finish in P2 for GTRC Pro. So for a quick rundown of your top 5, Panapat Pansap overall has an overall win from Tananon Intongsak, followed by Tim Zelensky
Shenang in 4th, and Techit Thanapon Sungsut in 5th position. And a win for both Panapat Pansap in the GTMC Pro category, a win for Tananon Intongsak in the GTMC Amateur category, a win for Techit Thanapon Sungsut in the GTRC Pro category, and a win for Natniman Werepong in the GTRC Amateur category. Now we transition into the highlights for Siam GTMC and Siam GTRC.
โอเคครับตอนนี้ฮะจบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสยาม GT MC แล้วก็ RC นะครับผม ถูกต้องค่ะ เรามาจอดเรียงกันถ้าใครได้ดูเมื่อวานนี้เนี่ยเราแยกเป็นรุ่นเลยนะฮะก็ทั้ง MC แล้วก็ RC กับ3อันดับแรก ใช่แล้ว นะครับผม ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับรุ่นของ GT MC ก่อนเลยนะครับอันดับ1ก่อนเลยเนาะเพราะเดี๋ยวมีแข่งต่อนะฮะ ใช่เพราะเดี๋ยวพี่แบงค์ไปแข่งต่อในรุ่นถัดไปนะคะขออนุญาตพูดคุยหน่อย มาแล้ว เป็นยังไงบ้างคะครับ ดับเบิลแชมป์ดับเบิลแชมป์ ก็วันนี้ก็ดีครับผมยังไม่ต้องเหนื่อยมากเหนื่อยแรก เหนื่อยแค่แรก ๆครับผม ๆแล้ววันนี้มีฉลองไหมคะ อะไรนะครับ วันนี้มีฉลองไหมคะ เดี๋ยวได้รู้กัน แล้วถ่วงน้ำหนักไปเท่าไหร่นะฮะ50 กิโล อ๋อตอนนี้50แล้ว มีคือเราเห็นแล้วแหละว่าเข้าที่ 1 แต่การขับขี่มันต่างกันจากเมื่อวานยังไงบ้างครับ ก็เบรกได้ใช้ได้ไม่ลึกเท่าเมื่อวานครับผมประมาณนี้ครับผม เกิดอะไรขึ้นกับการชนท้ายครับ ไม่รู้ว่าหลุดไปได้ยังไงครับข้างหลัง หายไปแล้วอ่ะ ใช่ครับผมหายไปแล้ว มีทีมงานไปเก็บไม่รู้ ดีที่มันหลุดเพราะเดี๋ยวโดนเรียกเข้าถ้าเกิดมันแบบห้อยไปเรื่อย พี่แบงค์บอกผมก็ไม่รู้ผมก็เห็นพร้อมพี่นั่นแหละตอนมันหลุด รู้ตัวใช่ไหมครับตอนมันหลุด เห็นนะผมมีกล้องหลังอยู่ครับ โอเคครับดีแล้วที่มันหลุดจริงด้วยนะไม่ถ้าลากแล้วขู่สนามไปเรื่อยบางทีอาจจะโดนเรียกเตือนให้เข้า ใช่ จะเสีย ใช่ คะแนนได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวต้องไป สุดท้ายอยากจะ แข่งต่อ ฝากอะไรถึงแฟนๆที่เชียร์อยู่บ้างครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเบอร์ 32 ครับ GTNC ครับ โอเค ขอบคุณครับยินดีด้วยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับผม ครับผมเรียบร้อยพันพันทรัพย์ครับรับอันดับ 1 ไปทั้ง2เรสเลยนะครับเมื่อวานแล้ววันนี้ ครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่อันดับที่ 3 ก่อนเลยครับทิโมธีพี่ทิม How are you feeling? Hot. Not like yesterday, right? No, it was all right to be fair. You know, I had a bit of a race this time, found a couple of people, had some fun, and most importantly, got the car home in one piece. ชอบมาก เอารถกลับบ้านแบบยังสภาพสมบูรณ์อยู่นะครับผม มีช่วงหนึ่งที่โอเคช่วย แล้วก็ไม่บอก มีช่วงหนึ่งเชนอัง almost overtake you at some point but you can keep your position very strong I mean, let's take nothing away from Chang'an. He's a brilliant driver. He knows what to do, and he can play the racing game really well. So credit where credit's due. I think the car just had some issues, and it allowed. I was pretty consistent, and it allowed me to catch up and get the place back. เลยได้เข้ามาเป็นที่ 3 เรียบร้อยสุดยอดมากครับผมโอเคฮะขอบคุณมากครับ ไปกันต่อค่ะ ฝั่งนู้นมาหรือยังฮะ มาแล้วค่ะมาแล้ว โอ กับ เค ที่ 2 ของเรานะคะหมายเลข 70 ชิคกี้เบิร์นธนานนท์นะคะเป็นยังไงบ้างคะเมื่อสักครู่นี้รถคืออะไรไปอยู่ตรงไหนมา อ๋อก็มีปัญหาเรื่องพวงมาลัยครับมันหนักตั้งแต่รอบ 5 ใช่แล้วก็ขับไปสักพักหนึ่งเหลือประมาณ 3-4 รอบก็เครื่องมีปัญหาครับก็เป็นเหยียบไม่ค่อยไปแล้วครับครับ คือเริ่มจากพวงมาลัยมีปัญหาก่อน แล้วก็ ครับ เครื่องมีปัญหาต่อแต่จบที่ คานเอาครับ เกิดอะไรขึ้นกับพวงมาลัยเหรอครับ น่าจะแบตนะครับน่าจะแบตเพราะว่ามันหนักมากเลยเมื่อกี้นี้ โอเค อะไรนะครับ 2 คือถ่วงน้ำหนักอยู่ด้วยอ๋อยังไม่ได้ถ่วงโอเค ขอบคุณสปอนเซอร์ใดๆขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็ฝากเชียร์กันต่อในเรสถัดไปหน่อยค่ะ ครับก็ขอบคุณน้ำมันเครื่องมิลละออยล์มากครับ ผมเตือนไม่ทันจริง ทีมงานทุกคนครับที่ช่วยอดหลับอดนอนทำคันนี้ขึ้นมาเป็นประมาณ 2-3 สัปดาห์แล้วครับก็ขอบคุณทุกคนครับผม โอเคครับ ขอบคุณค่ะ ผมให้ไปเอาคืนได้ครับเชิญครับ เรียบร้อยครับอันดับที่ 2 ของเราชิคกี้เบิร์นนะครับ ค่ะ โอ้เรียกว่ารถอาจจะไม่ 100%แต่ก็ด้วยประสบการณ์นะ ถูก ประค ต้ อ อง ง เข้ามานะฮะใส่ให้เต็มที่แล้วก็รับอันดับ 2 ไปางนี้ สุดยอด เก็บคะแนน จริ เพิ่ ง ม ๆ นะครับ นะคะ ไปกันต่อครับในรุ่นของ GTRC นะครับ อันดับที่ 3 กันก่อนเลยอยู่ฝั่งนี้หมายเลข 75 นะคะธนพลคนขับอยู่ไหนคะคุณพี่คนขับอยู่ไหนครับ หมายเลข 75 อยากพูดคุยกับผู้ที่ได้อันดับที่ 3 คนขับหรือ ไป ว่า แล้ว เราไปคุยกับอันดับ เมื่อวาน ที่ ก็ 2 กลับไปเร็ว นี่ เมื่อวานตามไม่ทันเลยเขาถ่ายรูปรวมตอนท้าย ไปอยู่ไหนเป็นยังไง เป็น บ้าง ยังไงบ้าง คะ ครับแข่งวันนี้ ก็ร้อนดีครับร้อนกว่าเมื่อวานเยอะเลย ต่างจากเมื่อวานเลยเนาะเพราะฉะนั้นการขับก็คือมีผลไหมอากาศที่ร้อนมากขึ้น นิดนึงครับก็ต้อง manage ยางนิดนึงแต่ว่าทีมทำรถมาดีมากครับ ทำรถมาสวยมากเลยครับ ชมทุกวัน แฮมสเตอ ชม ร์ ทุกวัน สายซิ่งของผม ชอบมากรุ่นนี้นะครับผมพอใจไหมครับผมสำหรับสนามนี้ ก็เรียกได้ว่าพอใจมากครับพอใจมากครับผม แ
แล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมกันต่อแล้วก็เจอกันต่อในสนามหน้า ครับผม โอเคครับสุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนๆขอบคุณสปอนเซอร์ได้เลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ ฝากติดตาม Reverse Racing แล้วก็ Mente Custom Garage ครับ ยังไงก็ฝากเชียร์ด้วยครับผม 75 Sirocco ครับ เย้ ขอบคุณมากครับผมยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยค่ะ ไปกันต่อกับอันดับที่ 2 หมายเลข 14 พี่นัทนิมมานของเรานั่นเอง พันไทย อ่ะไม่แล้วพี่นัทเดินข้างหนูมาอยู่เนี่ย เดินมาเนียนๆ แต่ว่าไม่ป็ไรเชิญค่ะอยู่ตรงกลางค่ะอยู่ตรงกลางค่ะพี่นัทวันนี้เป็นยังไงบ้างการแข่งในรอบนี้ ไม่พังก็ดีใจมากครับ แล้วอันนี้โบนัสละ โบนัส เพราะว่าไม่พัง ใช่จะไม่พังนะรถถ้าไม่พังรถขับดีแน่เอาเซตอัพที่ชิปอัพเดสแลบมอเตอร์สปอร์ตนะ นี่แหละที่มาของคำว่าไม่พังดังแน่นอนนะฮะ เห็นปะล่ะ แล้วโอเคไหมครับตอนนี้หลังจากแข่งจบแล้วรถยังอยู่ในสภาพกี่เปอร์เซ็นต์นะเนี่ย เดี๋ยวไปรู้ที่อู่ บันลือ แต่ที่จริงวันนี้ใส่สุดได้เลยเต็มที่ ก็ยั้งประมาณนึงครับเพราะว่ามีปัญหามาตลอดแล้วเราก็เอาจริงๆก็ขี้ระแวงด้วยขี้ระแวงมันจะมีอะไรอีกเราพยายามถอยทุกอย่างที่ไม่จำเป็นออกก่อนหมดเลย แสดงว่าอาจจะเจอมาเยอะใช่ไหมครับ เข็ดครับ เจ็บมาเยอะ เจอมาเยอะขับอยู่อันนี้พังอันนี้หายอันนี้ดับอีกแล้วนะครับแต่วันนี้มารับอันดับที่ 2 ไปนะครับผมยินดีด้วยนะฮะครับผมอยากฝากอะไรถึงแฟนๆบ้างครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเชียร์ทีมชื่อทีมไหนฮะ ชื่อทีม Race Lab X Chip Up Motorsport นะครับผมก็ขับโดยผมเองนัทนิมาวิทิพงศ์เซตอัพโดย Chip Up นะครับผมแล้วก็สปอนเซอร์อีกหลาย ๆ ท่านโดยเฉพาะAGT นะครับโชคอัพ 2 way ที่ราคาจับต้องได้นี่อยู่ในรถแข่งรถบ้านนี่แหละได้โชครถบ้านเนี่ยอยู่ในรถแข่งขับได้ครับ โอเคครับผมขอบคุณมากๆครับยินดีด้วยครับ ขอบคุณ พักผ่อนได้ ค่ะ พักผ่อนได้ ไปกันต่อค่ะกับอันดับที่ 1 ในรุ่น โอ้โห RC นะคะหมายเลข สุดสวย 29หมอกล้องเตชิตนะคะ อยู่ไหนเอ่ย เชิญครับ เออ พี่เตชิต congratulations สวัสดีครับ วู้เป็นยังไงบ้างคะการแข่งขันในวันนี้ ก็เหนื่อยอยู่วีคเอนนี้ครับ ก็เมื่อวานมีปัญหาวันนี้ก็เลยต้องประคองมันไม่ได้วิ่งในเพจตัวเองอยากได้ แต่ก็ต้องขอบคุณทีมช่างอะครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนที่ทำให้รถกลับมาวิ่งได้ โห นี่ขนา ปั ด ญหา ไม่100% อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อวานช่วงล่างมีบางจุดก็เลยต้องซ่อมแซมทีนี้มันลามไปจุดอื่น เราอะไหล่บางทีเรามีไม่พอ ก็เลยต้องทำให้วิ่งให้ได้ภายในวันหนึ่งอะครับ มีลามไปจุดอื่นด้วย ฟังดูเป็นปัญหาที่ปวดหัวของทีมช่าง ไม่จบไม่สิ้นไม่จบไม่สิ้น นะฮะแต่ก็นี่แหละครับผมทีมงานมืออาชีพทำจนเข้าเรียกว่าเป็นที่ 1ในรุ่นจนได้นะครับ ถูก ผ ต้ ม อง สุดยอดมากๆนะฮะอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆบ้างครับ แล้วก็ฝากถึงทีมช่างด้วยฮะ ครับก็รบกวนช่วยเชียร์ด้วยครับพวกเราทีมเล็กแต่เราก็ทำเต็มที่ครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากครับยินดีด้วย ขอบคุ ค ณ รับ ค่ะ โอเค และ เรียบ นี่ ร้ การ อย แข่งขันนะคะผลการแข่งขันในรุ่นทั้ง RC แล้วก็ MC นะคะกับสยาม GT นั่นเองวันนี้เป็นเรสที่ 2 เนาะซึ่งวันนี้เราจะแข่งกันแค่ 2 เรสด้วยกัน ครับผมนะฮะรอติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวยกยอดไปสนามหน้าอ ใช่ ย่างที่บอกกันไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับเรียกว่าเป็นหนึ่งการแข่งขันที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของใครหลายคนเพราะว่าแฟนคลับเยอะมากมารอกันตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะค ถู รับ กต้อง พี่ห้ากระบะกี่โมง ตอนนี้นะครับ ค ผ อม ม เมนต์รัวมาก กำลังจะเป็นสยามทรัคในรุ่นต่อไปแล้วนะครับผมกองเชียร์ครับคุณสามารถที่จะกดไลค์นะแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับตอนนี้เชียร์ใครอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวสักครู่เดียวกลับมาเจอกันในรุ่นของสยามทรัคครับ
ตรงหน้าที่สวยที่สุดจะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม สุขทันทีที่เที่ยวไทย ถ้ามีคนบอกว่าความฝันของคุณมันใหญ่เกินไป อย่าเพิ่งอธิบายแต่ทำให้เห็นชัยชนะไม่ได้สร้างจากวันแข่งแต่มันเริ่มจากช็อตแรกในวันที่ไม่มีใครเห็นเพราะคู่แข่งที่ยากที่สุดคือตัวเราเองและเมื่อความฝันนั้นเป็นจริงมันไม่ใช่แค่ของคุณคนเดียวแต่มันคือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ PT เต็มแม็กซ์ในทุกช็อตเพราะในทุกการแข่งขันที่เข้มข้นความสมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียดคือส่วนสำคัญของชัยชนะมะปรางอลิสาค่ะไม่ว่าจะอยู่ในหรือนอกสนามแข่งมะปรางเลือกน้ำมันเครื่อง PT MAXNITRON GT Tire. Power of precision. My time, think it's my สว่านไร้สายอยู่ไหนวะ ทำขึ้นดิพี่ ทน อึด คุ้ม ยังไง ทนใช้ได้นาน อึดเพราะเราเลือกแบตลิเธียมคุณภาพสูง คุ้มแบตใช้ได้กับเครื่องมือทุกรุ่น โอ้ก็เหมือนกันแล้ว ไม่เหมือน เพราะเรามีแบตเตอรี่อัจฉริยะระบบ Integrate Chip อายุการใช้งานยาวนานและมีประสิทธิภาพ ถ้า เข้มเร็ว ซ่อมไว เชื่อแต่ครับด้วยสินค้ามากกว่า 6,000 รายการทำคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างธรรมชาติสร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดดและในวันนี้เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาดเพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืนสู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปีภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากลเพื่อโลกและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย KG Solarกว่า 40 ปีแห่งการพัฒนา ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากล ที่สุดแห่งสมรรถนะจากสนามแข่งสู่รถคุณ BK Clutch ที่สุดแห่งคลัตช์คุณภาพ
All right, right now we are back with the Siam truck. We still have 3 more class for today. Is the Siam trucks, Group A and Group N. Thailand, we couldn't have a race without a race queen. Most teams have it. It's not mandatory, but everybody likes it. A lot of people love it. Danny Green, the only foreigners, international drivers from USA. He came to Thailand to pursue his dream and his goal of racing. He first came to Thailand to build a drag racing car, and right now he doing both drag racing and circuit. He did more, but cross country, rally, boat racing. So you can follow him in Facebook. Facebook of Daniel Green. Wow, this is a safety car for Siam truck from Isuzu. Terra Engineering, who designed the whole car. The body kits, the suspensions, the interior, and all the parts, electrical parts, performance parts that this car will use for Isuzu Challenge Thailand. By oat. It's outdoor race. Sponsored by Toyo. Body part is made from carbon fiber. Very strong. Truck is coming in for their grid start. Here's our winner, first place yesterday, number 15, who find the way to get this Ford Ranger be on top. This is new built, new truck. Number 9, Simon Mapake.
with Thai Isuzu Nexter and GT Resident Hotel in Buriram. '87 Thanawat from Osuka Tools. 59 Suwat Pisupan. He raced in any of truck category. Okay, we're gonna go talk to the drivers with Alida and Patrick. โอ้เขาบีบแต่ใส่เลยนะ ถึงเวลาแล้วครับมาสัมภาษณ์กันดีกว่าครับตอนนี้เวลามีไม่เยอะมากนะครับเดี๋ยวเอาคันที่จอดเสร็จแล้วก่อนเลยนะครับออกสตาร์ทเป็นอันดับที่3นะครับผมคุณพี่สมรหรือคุณพี่ไซมอนนั่นเองครับอ้าวเป็นยังไงบ้างครับมาเจออีกแล้ววันนี้เจออีกแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับเลสนี้รถความพร้อมรถวันนี้ 100% ไหมฮะ 100%ครับโอเคนะเต็มที่แน่นอนนะครับผมรอดูลีลาของพี่อยู่นะครับครับฝาก FC แฟนๆช่วยเป็นกำลังใจเบอร์ 9นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอโชคดีครับรอเชียร์ฮะอ้าวน่าจะพอได้อีกคันหนึ่งครับผมไปกันต่อครับทางด้านนู้นฮะทางด้านนี้เลยค่ะกับพี่วิกสุภมงคลนะคะเบอร์ 58 นั่นเองวันนี้เป็นยังไงบ้างคะการแข่งขันความพร้อมในรุ่นนี้รอบนี้ก็พร้อมพอสมควรครับพอสมควรให้คะแนนเต็ม 10เราให้คะแนนเต็มเท่าไหร่ความพร้อมตอนนี้ประมาณ 99.9 แล้วแล้วมันหายไปไหน 0.1 เนี่ยแข่งเย็นไปหน่อยครับแสงแยงตา แข่งเย็นไปหน่อยแสงแยงตานะคะโอเคมีอะไรฝากถึงแฟนๆที่รอเชียร์เราอยู่ตอนนี้ติดขอบจอบ้างก็ฝากเชียร์ด้วยครับชาบูเท่าแก่บิ๊กครับตั้มคัทอู๊ดอ่องระยองครับเขาว่าพระเต็มคอเนี่ยพระเต็มคอเนี่ยคนเนี้ยอะไรนะคะพระเต็มคอพระเต็มคอเลยเหรอจริงเหรอคล้องไว้เมื่อวันพระคุ้มครองไว้มีดีมีของดีนะคะโอเคเรามีเวลาต่อไหมพี่เนิร์ดไม่มีแล้วโอเคส่งต่อให้กับพี่โอพี่จิมมี่ค่ะไปครับเพราะว่าจำนวนรถแข่งในสยามทางนั้นเยอะจริงๆครับออก Alright, we're going to continue with the drivers. 31 Prapot always almost lost his wheel yesterday, but he can make it through and get the checkered flag. 95 Anuwat Mani in Isuzu Pan Liquid Moly Nexter Racing Team. Start in 5th. Thrapon Chucharan Pon Best Turbo Yam. 6th. Dun by Oat. '59 Suwat or Pete Supan. Isuzu Supan Liquid Moly Nexter Racing Team. 81 Yakasit Kian Komon Thai Isuzu Nexter Mobile 1 Lenzo GT Resident. 90 Sangchai Wanatim 6.9 Richter Ukon Mi Frank Remap M Top Thumb Monster. '74 Burkit Saheng Pumpkin Tuned by Oat. โ
54สรัญยูอ่อนใจเอื้อเซียยูโอซุกะจูนไบโอตเจเอสั่งลุย75 Street เสื้อตราไก่น้ำมันเครื่อง Valtronic 87ธนวัฒน์โอซุกะ OMC Clutch Dragon Flooring 56 Getty Stock โชติเจริญ97 69 ธนาเกต Pumpkin หุ้นไบโอท Racing Team 36 ชานนท์ Total Tools Thailand BK Clutch 75 สุดนัน25 Street ตูบางมด Number 19 สวรักษ์ไซฟัก Enter Society Wise Racing Team Isuzu สุพรรณโอซุกะราชสีห์เมืองปทุมบัณฑิตดาแย้ม Fortron Racing Team Yesterday he was in second and then something wrong with his car 52 Getty Stock Point number 2เอกสิทธิ์ Sick June by Oat Number 22 Thanawat X4 C2 DTS Nexter Daniel Green from USA The Bass Shop Ratchaburi Valtronic OMP and Van $24 trucks altogether 25 After Siam truck we still have the Siam Group A and Siam Group B hopefully there's no rain for this event hopefully Oh
drones nowadays. They can fly different kind of wheels. Or the car cannot start, they have to push start. Oh, Daniel. Something is wrong, he couldn't start. Now the marshal have to push it out. Okay, we're gonna start the formation lap first, and then we will push his car out to the pit wall and see if he can start. If he can start, then we will do he will have to do a pit start. The truck is kind of heavy. So the rule is, if you couldn't start on the formation lap, we have to push you out and then try to start in front of the pit. And if you can start, then you have to do a pit start. Hopefully you can start and join the race. Grid start, first and second, Praput and Anuwat Mani in. Simon Mapake and Supak Mongkon. Thanapon and Suwat, Ekasit and Sang Chai. Polakit and Vitya. Suranyu and Thanawat. Kittisak and Pichai. Thanakit and Shannon. Sutnan and Sawarak, the only female drivers. Bandit and Kittisak. Ekasit and Danuwat. Oh, Danuwat is the one that have to push out. And Thanawat and Daniel. Marat and Paitun. Thanapak is the last truck on the grid. The truck is coming around. Championship point. First place get 20. Second place is 15.
We're about to start the Siam Truck Race 2. Five light is out. That means start racing in Siam Truck Race 2 BTRS 2026. Whoa, Best Turbo Yum in forward right now. He's got his front and first position. In front right now, followed by Conway 21 from Port. You have to wait till the cloud is clear after the second laps to see who's in what position. BKC. Wow, look at that black smoke. Something is wrong with this car. Right now, first place is car number 15, second is 58. Third place is 95, fifth place is 59. Kapot just went into the pit, so he's not first place. Time keeper is coming. Oh, it's raining. It's starting to rain. In Chiang International Circuit, there's always rain in some of the track, some part of the track, not all the track. That happens a lot. They say sometimes rain just on turn 3. That's gonna be hard to control because you're coming in hot with the dry track, and then you drive through the rain in one of the corners, so you have to change the style of your driving. Oh, look at that heart rate, 166, 130 kilometers. Port 85.58 second. Normally in trying to find a racing line to overtake Port. This is the in-car camera in part 95, third place.
have a low heart rate. 106.ถ้าว่าเป็นแก๊ปนี่ผมมีแบบนี้นะเนี่ยได้เดียวไม่เป็นแก๊ปได้เด็ดใส่กระเป๋าอยู่สองอันโอ้ดูดำไปได้ที่มาออกไปเนาะดูแลตัวเองนะBattle for second. Shomukon lead. Followed by chase by turn 9. 10. Was a rain. 10. อย่าตกแรงเด้อ Right. Turn 11. Some of the truck have a lot of black smoke, but then if the marshal sees too much black smoke, they will report up to the race control, and the race control will say black and white for that truck. There's a female driver. '52 came out from the pit. Here's number 95, 54, 68 get the black smoke sign. So all those cars have to come into pit and fix it or a drive-through. Number 86 get the 5-second penalty for a jump start. Wow. There's a heavy rain coming down from turn 9 to 12. After 12 there is no rain. Like I said, this track is like this always. Just like in Nürburgring, there's some sunny, raining, snow. Still rating. Score number 9. Wow, hard rain right now everywhere. Score number 9 with the 170 heart rate. I don't know if
how much heart rate that the judge, the steward will see and call the drivers in. Gonna be too dangerous. But right now, some of the truck will have problems with the rain because somebody likes driving in the rain, some don't. Some cars have too much horsepower and torque. See, just like that, and they couldn't turn. It's kind of slippery right now because it's just started to rain. Turn 3 is the rain stopped already. Mongkol in second is chasing down Thanaphol Chujaranphol right now. Maybe the Ford is kind of harder to control in wet condition. Black smoke, that's Anuwat Mani in, who he just spun out on turn 1, and right now he get black smoke, so you have to go do a drive-through. So he lost a lot of position if you do that, and you have to. Here's our leader. Second place. Car number 9, Simon, in 6th. Here's 95. Have to come and do a drive-through for the black smoke penalty. The track's still wet because some part of the track had a heavy rain, so some part of the track is still wet. So driver have to have skills control through that corner. Thanaphol Chujaranphol still leading.
with best lap of 1 minute and 54.9, which is fastest, very fast for pickup truck in Thailand. Second place, car number 58, Thapamongkol, with 150 minute and 55.7. Second best. This corner is still dry, so driver can speed up. Black smoke, car number 42. Number 9 dropped down. Something's wrong with his truck. Sangshan on a team number 90. Right now in 5th position. Probably something wrong with his gearbox. Whoa, locking brakes. Lucky that he can turn. '59 get the black smoke. For pickup truck, you need to build your truck and make it last through the checkered flag. You will get a podium. And not to have a black smoke, because you have black smoke, then you have to do a drive-through. It will waste a lot of time. Still the leader, number 15, then about to join one in the Ford Ranger. We built it this year. Looking good all through round 1. Yesterday he got first place, and he's leading right now with 2 laps left. This car got the black smoke warning. 59.
in second place, so he needs to go in for the drive-through right now at this lap and come out and finish the race. Will he come into the pit? I think he will. He's going to. And you cannot drive faster than the speed limit is 60 kilometers in pit lane. And this guy may be the guy who's in third, but will overtake P2 Pun that did the drive-through right now. There's P2 Pun coming out. That's for the Siam truck. In second place, got second place with us, 95, and we did the drive-through. Something. Smoke came out. Diyan, number 24. Right now he is in fourth. Fourth overall. This is the final lap of the lead car, car number 15 in Ford Ranger. 2 more turns. Last corner for car number 15, Thanaporn Chuchalerpon. First overall, congratulations. You did it again, double champ. You got a win in first race and second race today. Sang Chan won a Tim. In third place. Oh, there's a racing
behind Bandit Radayam for 5th place, I guess. Ekasit and Vitaya. Ekasit is in front, so Ekasit will get 5th place. Okay, this is a winner, car number 15. We will take a break for a commercial break, and we will be right back with the Siam Group A.2 คนแล้วค่ะกับสยามดรอป เอาละครับ3อันดับแรกนะครับผมด้านหลังของเรานะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยครับผมอันดับที่3ครับตอนนี้ทางนี้ฮะทางนี้ครับ เขาหลอกเราคือตอนแรก3ก็ตั้งฝั่งนู้นโอเคอันดับ3นะคะหมายเลข90คุณพี่แสงชัยค่ะเป็นไงบ้างการแข่งขันในวันนี้ก็สนุกตื่นเต้นครับเพราะว่ามีฝนบ้างแห้งบ้างครับมีฝนบ้างแห้งบ้างเพราะฉะนั้นมีผลกับเรามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแห้งก็ต้องปรับการขับทุกรอบครับ มีช่วงลื่นบ้างหรือเปล่าครับหลังจากฝนตกลงมาก็ลื่นครับผมตรงไหนฝนตกก็ลื่นเลยครับมันไม่ทั่วสนามตอนนี้มันไปตกอยู่โค้งไหนบ้างครับเพราะว่าของเราตรงนี้เห็นตกอยู่แป๊บนึงแล้วก็หายไปเลยก็หนักๆก็ประมาณ5 6 7 8ครับงงจะตกให้มันทั้งสนามก็ไม่เอาเป็นแผนเป็นลูกครึ่งเป็นแผนนะคะแล้วมีเหตุการณ์อะไรแบบเกิดขึ้นกับเราบ้างคะก็ขับไปเรื่อยครับไม่รู้อ่ะก็จบที่1ครับเป็นคลาส4
โอเค มีอะไรฝากถึงแฟนๆ และกองเชียร์ที่เชียร์อยู่บ้างคะ ก็ฝากติดตามผมเหมือนเดิมนะครับ บางอัน 6.9 ลิตรนะครับ เย้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ อันดับที่3ของเราครับ มาค่ะ ไปกันต่อครับอันดับที่ อันดับที่ 2 หมายเลข 22 ธนวัฒน์สุวรรณรัตน์นะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มารับแดดหน่อยนะตรงนี้นะ ช่างจ้าซะเหลือเกิน ตรงที่2นี่รับแดดหน่อยนะครับ เป็นยังไงบ้างคะการแข่งขันในวันนี้ ก็ค่อนข้างกดดันนะครับเพราะว่าผมมาคุริฟายเมื่อวานนะฮะเลนแรกอะคือว่าเบรกหลุดก็น่าจะที่เขาแชร์ในคลิปอะที่ว่าตัดโค้ง3ไป อ๋อฮะอันนี้เหรอที่เป็นไวรัล อ๋อเมื่อวานตอนผมนั่งกินข้าวมื้อเย็นมีโอกาสได้คุยกับคุณพี่อีกคนหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าคันสีฟ้าเขาบอกว่ามุมมองคนขับมันเห็นแค่นี้ แล้วรถพี่ก็ฟึบไป บอกสติหลุดเลยทีนี้เกิดอะไรขึ้นครับวันนั้น พอดีว่าเบรกหายครับก็คือเหมือนมันดีเซลอะมันลงจานแล้วก็หลายๆอย่างปั๊มมันขาดด้วยอะไรด้วย ก็เลยไม่มีพัดลมเบรกก็คือพอยกเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่มีเบรกเลยจุดเดียวเนี่ยถ้าเราอะตามลายเพื่อนเนี่ยเพื่อนตรงเนี้ย5 6 7 คันผมเห็นช่องอยู่ช่องเดียวคือต้องลงหญ้าแล้วตัดออกก็คือน่าจะผ่านท้ายเบสแล้วก็เพราะเบสมีระยะกับคนอื่นเวลาขับรถผมจะไม่มองแค่กลุ่มหน้าผมจะมองว่าใครอยู่ตรงไหนมันก็เลยมีช่องให้ไปตรงนั้นครับก็มันหลายๆอย่างด้วยสติด้วยดวงด้วยผมว่าเน้นดวงดีกว่า สุดยอดจริง เพราะว่ามันนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆนะ ไม่พี่โต้งบอกว่าพกเหรียญอะไรรอดมาได้ มีบูชานะพี่ผมมีบูชานะ นี่ ซึ่งมันทำให้ในวันนี้ออกสตาร์ทเป็นอันดับที่เท่าไหร่ครับ 23 ครับ โอ้ 23 เลยสุดท้ายแล้วครับเหลือคันหนึ่ง เหลืออีกคันหนึ่งนะเห็นพี่โอ๊ตบอกอยู่ตอนแรกว่า20 กว่าแล้วก็ขึ้นมานี่จบที่2เลย ใช่ครับก็เก็บมาเรื่อยๆครับจังหวะอะไรเงี้ยก็กดดันแต่เมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราก็อยากร่วมการแข่งขันนะคนแข่งรถก็อยากจบที่ธงใช่ไหมครับตรงแต่เมื่อมันไม่จบวันนี้ก็ค่อนข้างกดดันเพราะมันจะเหลืออีกแค่เลทพรุ่งนี้มันกดดันอยู่วันนี้ก็เลยใส่เต็มเลยล่ะ ใช่แล้วดีใจที่สุดคือครบ 12 รอบเบรกยังอยู่ฮะวันนี้ สุดท้ายอยากฝากอะไรกับแฟนๆบ้างครับ ฝากเชียร์ทางทีมนะครับเอ็กซ์โพล่าD2เนี่ยครับเต็มคันรถเลยแล้วก็ผมโต้งสตันสุวรรณรัตน์นะครับธนวัฒน์สุวรรณรัตน์ครับฝากติดตามเชียร์ด้วยครับเบอร์ 22 ขอบคุณมากยินดีด้วยมากครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ฟังแล้วยังงงๆว่าเฮ้ยพูดถึงคลิปอะไรกันเมื่อวานคุณลองหาดูนะครับตอนนี้บอกเลยว่าดูแล้วโอ้โห ไวรัลมากสุดยอดมากนะคะ โอเคครับเอาคุณพี่หลบแดดได้ครับ พักผ่อนมาแล้วหาพี่เบสดีกว่ากับอันดับที่1หมายเลข15เบสสมยา เป็นยังไงบ้างออกตัวมาไม่รอจังหวะให้ได้พูดได้อะไรเลยขึ้นที่1เลยไม่คุยครับเสียเวลาไม่คุยได้ใช้วิชาแดกมาใช้ด้วยพอดีครับครับโอเคแล้วเจอฝนวันนี้เป็นอุปสรรคไหมครับพี่เบสครับก็ตกใจแป๊บนึงครับกลัวจะลื่นอะไรไปก็ประคองเพราะข้างหลังก็เป็นบิ๊กตอนแรกนะครับก็เลยก็ไม่ได้อะไรมากครับก็ประคองแล้วพอมันเริ่มแห้งก็ปลายต่อพอให้ได้สะดุ้งขำๆนิดหน่อย แต่ว่าทำอะไรเบสเทอร์โบยัมไม่ได้ครับแต่วันนี้เพื่อนเสียยูไม่จบนะฮะออกมาก่อนฮะใช่เดี๋ยวผมจะแวะไปหาอยู่เหมือนกันเนี่ยต้องไปเช็คฝากพี่เบสไปเช็คหน่อยนะได้เลยครับเดี๋ยวไปดูให้โอเคครับฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับก็พรุ่งนี้อีก1เลนนะครับไม่รู้สตาร์ทเท่าไหร่แต่ก็ติดตามพรุ่งนี้นะครับบ่ายโมงนะครับผมก็ซิกจูนไบโอ๊ตอุดอ่องระยองนะครับองโดทีมครับผมเฮ้ยพรุ่งนี้น้ำหนักจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ถ่วงอยู่ใช่ไหมเพิ่มอีก30เป็น60ครับอุ้ยครับก็เหมือนเอาพติกนั่งไปคนหนึ่งเนาะใช่งั้นวันนี้เย็นนี้ก็ทานข้าวน้อยๆแล้วกันพี่ลดที่ลดไม่ได้ลดที่ตัวเราโอเคครับผมยินดีด้วยครับขอบคุณมากครับยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะเจอกันเมื่อเช้าพี่เบสบอกว่าเดี๋ยวพี่ไปนอนต่อกันนะพี่แข่ง5 โมงโอ้โหพิธีกรมากันแต่เช้าเลยเฮ้ยหรือว่านี่คือผลของการได้นอนเยอะพี่นอนมาอิ่มนะฮะสุดยอดจริงพรุ่งนี้จัดแข่งเช้าเลยทั้งนั้นสยามทรัคขึ้นรุ่นแรกไปเลยนะคะโอเคแล้วนี่ก็คือการแข่งขันในผลการแข่งขันของรุ่นสยามทรัคนะคะและรุ่นต่อไปจะเป็นสยามกรุ๊ป A นั่นเองก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ขอส่งต่อให้กับพี่โอ๊ตพี่จิมมี่ค่ะก็จบการแข่งขันAnd here's the result of Siam Truck. Thailand Jujalan Point get first place. Second place is now what? Third place is Sang Chai. Fourth place is Bandit Ladayam. And fifth place is Ekasit Kiran Komon. That's how
finish out race 2. Tomorrow we still have race 3 in this first event.ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุดจะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม สุขทันทีที่เที่ยวไทย ถ้ามีคนบอกว่าความฝันของคุณมันใหญ่เกินไป อย่าเพิ่งอธิบายแต่ทำให้เห็น ชัยชนะไม่ได้สร้างจากวันแข่ง แต่มันเริ่มจากช็อตแรกในวันที่ไม่มีใครเห็น เพราะคู่แข่งที่ยากที่สุดคือตัวเราเอง และเมื่อความฝันนั้นเป็นจริง มันไม่ใช่แค่ของคุณคนเดียว แต่มันคือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ PT เต็มแม็กซ์ในทุกช็อต เพราะในทุกการแข่งขันที่เข้มข้น ความสมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียด คือส่วนสำคัญของชัยชนะ มะปรางอลิสาค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ใน หรือนอกสนามแข่ง มะปรางเลือกน้ำมันเครื่อง PT MAXNITRON GT Tire. Power of precision. My time, think it's my สว่างไร้สายอยู่ไหนวะ ทำขึ้นดิพี่ ทน อึด คุ้ม ยังไง ทนใช้ได้นาน อึดเพราะเราเลือกแบตลิเธียมคุณภาพสูง คุ้มแบตใช้ได้กับเครื่องมือทุกรุ่น โอ้ก็เหมือนกันแล้ว ไม่เหมือน เพราะเรามีแบตเตอรี่อัจฉริยะระบบอินทิเกรตชิปอายุการใช้งานยาวนานและมีประสิทธิภาพ เข้มเร็ว ซ่อมไว เชื่อแต่ครับ ด้วยสินค้ามากกว่า 6,000 รายการทำคิดครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง ธรรมชาติสร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดด และในวันนี้ เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาด เพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืน สู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณ ด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปี ภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากล เพื่อโลกและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย KG Solar
กว่า 40 ปีแห่งการพัฒนา ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากล ที่สุดแห่งสมรรถนะจากสนามแข่งสู่รถคุณ BK Clutch ที่สุดแห่งคลัตช์คุณภาพ ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุดจะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม สุขทันทีที่เที่ยวไทย ถ้ามีคนบอกว่าความฝันของคุณมันใหญ่เกินไป อย่าเพิ่งอธิบายแต่ทำให้เห็น ชัยชนะไม่ได้สร้างจากวันแข่ง แต่มันเริ่มจากช็อตแรกในวันที่ไม่มีใครเห็น เพราะคู่แข่งที่ยากที่สุดคือตัวเราเอง และเมื่อความฝันนั้นเป็นจริง มันไม่ใช่แค่ของคุณคนเดียว แต่มันคือความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ PT เต็มแม็กซ์ในทุกช็อต เพราะในทุกการแข่งขันที่เข้มข้น ความสมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียด คือส่วนสำคัญของชัยชนะ มะปรางอลิสาค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ใน หรือนอกสนามแข่ง มะปรางเลือกน้ำมันเครื่อง PT MAXNITRON GT Tire. Power of precision. My time, think it's my สว่านไร้สายอยู่ไหนวะ ทำคิดดิพี่ ทน อึด คุ้ม ยังไง ทนใช้ได้นาน อึดเพราะเราเลือกแบตลิเธียมคุณภาพสูง คุ้มแบตใช้ได้กับเครื่องมือทุกรุ่น โอ้ก็เหมือนกันแล้ว ไม่เหมือน เพราะเรามีแบตเตอรี่อัจฉริยะระบบ Integrate Chip อายุการใช้งานยาวนานและมีประสิทธิภาพ ถ้า เข้มเร็ว ซ่อมไว เชื่อแต่ครับ ด้วยสินค้ามากกว่า 6,000 รายการทำคิดครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง ธรรมชาติสร้างสรรค์พลังงานผ่านแสงแดด และในวันนี้ เราจะเปลี่ยนแสงนั้นให้เป็นพลังแห่งชีวิต KG Solar มุ่งมั่นสร้างสรรค์โซลูชันพลังงานสะอาด เพื่อความประหยัดและโลกที่ยั่งยืน สู่ระบบโซลาร์เซลล์ที่ออกแบบเพื่อคุณ ด้วยประสบการณ์กว่า 37 ปี ภายใต้การบริการมาตรฐานระดับสากล เพื่อโลกและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย KG Solar
กว่า 40 ปีแห่งการพัฒนา ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากล ที่สุดแห่งสมรรถนะจากสนามแข่งสู่รถคุณ BK Clutch ที่สุดแห่งคลัตช์คุณภาพ ลืมเปิดไมค์ Their success pass is 30 kilo for first place, 20 for second place, and 10 for third place. Here comes the cars coming into their own starting grid. This is a safety car from Kinetech Group, Tom's Thailand. They lending us the GR86 Tom's editions. You can say this is the ZRZ one make race. Most race car in this category use ZRZ, which is the most popular Honda's bodies today in Thailand. There's another one. There's more ZRZ. Okay, we will go talk to the top 3 of Group A and be back with the race.ฮอตแลบเสร็จไปอิซูซุมานะฮะแล้วก็ตอนนี้มาที่กรุ๊ป A ต่อเหนื่อยไหมครับสนุกดีครับอาร์ตี้ชอบขับรถสุดๆไปเลยนะครับก็มีเหนื่อยป่ะเดี๋ยวถามน้องอยู่ว่าเดี๋ยวขับเสร็จพรุ่งนี้ฝากขับไปส่งพี่กลับกรุงเทพด้วยได้ไหมครับพรุ่งนี้น่าจะนอนยาวเลยอ้าววันนี้พร้อมแค่ไหนครับกับการแข่งรอบนี้ก็
เซตอัพรถมาเพิ่มเติมนิดหน่อยครับ ก็น่าจะทำได้ดีขึ้นครับในวันนี้ วันนี้มีถ่วงน้ำหนักหรือยังไงบ้างไหมครับ ก็จำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ 25 กิโลมั้งครับ หลังจากได้ที่ 1 ในรุ่น NA เมื่อวาน ทำเต็มที่เหมือนเดิมนะ แล้วก็พี่จะบอกว่าระวังเรื่องฝนด้วย เมื่อกี้ก่อนหน้ามีฝนโปรยลงมาในบางช่วงนะครับ แล้วก็ยังมีฟ้ามืดมาอยู่บ้างนะครับ ฝากขอกำลังใจแล้วก็ส่งถึงกองเชียร์หน่อยครับ ครับ ก็ฝากติดตามสยามกรุ๊ป A เบอร์ 90 ด้วยนะครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาร์ตี้ครับสู้ๆครับ ขอให้โชคดี โอ้โหตอนนี้อากาศร่มแล้ว ของหนูพี่แบงค์ยังไม่มา เสียวโอเค พี่แบงค์ยังไม่มา ไปกันต่อก่อน กันต่อก่อนเลยนะคะ กับอันนี้พี่พิมพลนะคะเบอร์ 57 All Star เป็นอันดับที่ 3 นะคะอ๋อเดี๋ยวถ่ายรูปกันละขาคุยด้วยได้ไหมล่ะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างรุ่นนี้ ความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ ก็แก้ไขปัญหารถเรียบร้อยแล้วจากเมื่อวานไม่มีปัญหาแล้วครับ เท่ากับว่าตอนนี้รถ 100% แล้วถูกไหมแล้วคนละกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ร้อยทั้งรถทั้งคนทั้งรถครับ แต่ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ บอกเลยนะคะว่าสนามนี้ 100% ทั้งคนและรถนี่ฝากขอกำลังใจแฟนๆ ที่กำลังเชียร์อยู่ทางบ้านหน่อยค่ะ ครับ ก็ฝากขอกำลังใจเชียร์ทีมโรงน้ำตาลบุรีรัมย์เบอร์ 57ด้วยครับ สู้ๆ นะคะ เรายังมีเวลาไหมเอ่ย หมดแล้วเหรอ หมดแล้ว โอเค นั้นเราไปทำความรู้จักกับผู้แข่งขันทั้งหมดนะครับ โดยพี่โอ๊ตพี่จิมมี่ครับ ก็โพโพซิชันครับในเรฟ All right. Continue with the fourth position. 37, Kantanat, starting fourth. เนี่ยเหรอ เมื่อกี้ผมเอามันมีฐานตรงนี้วางไว้อยู่มันเปลี่ยนไปแล้ว ใช้ได้ใช่ไหมเลยเปลี่ยนดีกว่า1 เมตร Nachanon, 56. He finished first, but he have to start in fifth today. It's a rule of reverse grid. And number 86, Pumeta, in his Toyota Vios ITBs.อันนี้ทิ้งไปหรือว่าเก็บใช่อันนี้ไม่รู้มันเป็นชิดชาร์จหรือว่าใช้แล้วทิ้ง 45 วีรวิทย์ number 6 บันพด from Nexter U Forest BY HYP. Number 13, Bank, iRacing Team. '71, Natawut Primduang from J Fast Store. They have a shop that builds Honda. Number 18, Waran Yu, Songkra. Number 19, Prayut, nude by P1 Motorsport.
Number 12, Atip Pat from Aussie by K1. Jayapon Wise Racing Team. Number 75, Atani, โรงน้ำตาลบุรีรัมย์ 63, Shotanin. He's a chef, but can race a little bit. 33, Wong Sapat. This is our English commentator, but right now he's gonna have to race in Group A, so I have to sub him for English commentate. One of the best drivers in Thailand. Number 10, Jatupon Than Leung Thong, BKC Motorsport. Number 24, Alexander Balmerbeck. Matthew, Insane Motorsport. Jianang Shi Yuan, car number 23. Hopefully every car have front lights, headlights, but they should, because they need to check, inspect before race. One minute board is up. Start your engine and get ready to do a formation lap. And need to turn on the headlights. Very important for the twilight race in this weekend. We call it twilight because it's not night red yet. So but the drivers liked it because it's not that hot.
There's no sun anymore. For position is Naranonpat. The second is Panapat, Kantanat, and Pimpon in the second row. Third row, Pumeta and Nachanan. Fourth row, fifth row, Nuttawwood and Bank R. Prom and Waranyu. Atipat and Prayut. Prayapon. Chotanin and Wongsapat. Like I said, Wongsapat is our English commentator. Alexander and Chatupon. Matthew and Shane. So the back of the grid is most of them are a good driver. So we will see if they can overtake and join the front line. Gonna be fun, this race. Siam Group A standing start. On Pat, the lead car. Pole position on race 2 is coming. Siam Group A is about to start race 2. Marshall in the back. Have to see it that everyone is in grid and ready. Coming to a complete stop. I'm gonna wave the green flag from the back. Let the starting podium knows that he can start the race. Five light is on. The race will start when the light is out. The race has started. Look at that nice view in the back of the Chang International Circuit, Buriram Province track. One of the cars spun out. Whoa, into the gravel. He got stuck, and wow, the safety car gonna come out. We're gonna have to do a restart. Whoa, there's 4 cars involved.
The front group doesn't know what happened, so pretty sure there have to be a safety car out. You got those two cars. Oh, there's another crash before turn 5. Number 19, Rayut, and 13. Bank. Russell Win. Safety car came out pretty late, so should come out faster than that. We'll look at the replay from the starting. So this car went on the gravel by himself, couldn't come out. But I don't know what happened to all those 3 cars. And then more of the accident. This car, oh, the first car spun out by himself, but the second car couldn't brake it in time, so got in contact with that spinning out cars. That's sad. So many things going on. Not even a lap yet. So we have to clear 4 cars out of the track first, and then we can continue with the race. Right now the car have to drive around first. That's drivers kind of got frustrated because couldn't do anything. It's going to take some time because 4 cars are together. I don't know how long safety car have to drive around to lead all cars in line. Look at that. Who wouldn't know? Nobody wants to happen, but it happens. It's racing. It's an accident. Those marshals working fast. They're professional. They train with the best. Sometimes they travel to other countries to train how to save the accident. And Chang International Circuit have held a lot of big events in Thailand here. MotoGP, Super GT,
Trofeo, a lot of events around the world held here in Chang International Circuit. So right now, Narunon Pot car number 90 is still in first place. 56, Achanon second. 37, Katanan in third. Fourth place, car number 45, with a witch. Fifth place, car number 34, Panapan. Those are overalls, because in this category we have Pro, End, Pro, T, and Amateur. Oh, that was fast. Safety cars in this lap. Very good, quick safety team to come out and clear all those cars and debris. So we are 3 laps in. Right, we're about to do a restart on this lap. Just wait a little bit. Whoa, whose tire is that? This car right here?
Safety car is in. Right now we're going to restart the Siam Group A into 4th lap. Right now, first place is car number 90, second place 56, third place 34, fourth place 45, fifth place 57. Five cars out of the race right now. Nernon Pat dropped down to second place. 56 leading right now. Right there. Wow. He was just driving slow behind a safety car and his tires popped out. That sucks. .56 is leading right now, which yesterday he got first place, so he's 30 kilos heavier than other cars. But Nernon Pat dropped out to second, but he have to, and he's trying to get his position back because he started pole position on this second race. Can he do it? We have to find out and wait. .45, 33, 45 right now. He's in 4th position. 33, Wongsupat, our English commentator, is in 5th. But he's in 1st in his class. But of course everybody wants to, wow, that's a nice cut inside from Wongsupat. But 45 got the inside line on this corner. Kind of hard for me to tell what number it is because I'm old. My eyesight is not that good anymore. 45 and 33 through battery.
37 in second place. Where's no partner dropped down to third. I don't know what happened. Why he dropped down so much? Probably some engine problem. Look at that ZRZ battle, ZRZ war. But the lead car is Mazda 2 turbo diesel. Mazda 2 is doing pretty good leading, even though he have 30 kilos heavier because he won on a race one. If he wins it again today, he will add another 30. That will be 60 kilograms. 45 in fourth right now. Seven, doing pretty good. Get to Nut. Trying to chase down Nachanon. Sapat is coming up. Number 33 right here. Commentator, aka Racer. Trying to chase down. Right now he's in fifth position. Whoa, 37. Overtook car number 56. Right now he is coming out in first. What a move. What a move. Way outside. Wongsapat trying to take inside line right here. Doing pretty good. Try to defend it. Wow. What a hard race we're having right here. '56 trying to get his position back. He did, but not for long. 37 tried to get his position back.
Wongsapat right now in third position. Wow, from fifth. And he tried to hunt down those two. Oh! What's going on there? Number 57. Primpon. Safety car have to come out. We have to wait to see the replay, what's going on the straightaway. Got to be some contact there. Dominic car lost control into the barrier, into the wall. A lot of things going on. Let's look at the replay right here. The 57 got pushed by car number 45. And 57 lost control into the wall. Wow. Get the replay again. Fifth car is out again at lap 9. You still have 3 laps to go. Look at the replay again. 57 trying to move to the left hand, but 45 didn't let him because 45 said, I'm not going to go out of the track for you. So there will be some contact. And 57 went into the wall. Lead car is coming. Safety car signal is out, so every cars have to slow down. But what interesting is 33 Wongsapat right now is in third, and the safety car makes him get close to the second place. So right after the restart, it will be very aggressive, intense race into the end. Have to wait and see. So can they clear out that car for the last 2 laps of racing? Right now we are under a safety car. Big crash before turn 1. Probably we're going to see the final lap race. It will be interesting.
We're about to entering lap 11. All right, this will be the final lap. If the safety car come in the pit, if not, then this race will finish under safety car. That'd be no fun. But it might have to happen like that. We don't know what happened to that accident cars, if they cleared out yet. Okay, right now on the time board saying safety car in this lap, so it will be a battle to the end with the final lap. Can we see if car number 33, Wongsapat Gesiri, can take over 2 cars to be in first place overall? Right now he is in first in his class, Pro 3. But that's the fun of it. Let's see. Wongsapat needs to get closer to the second place, car number 37, because this will be the last lap race. Safety car speed up into the pit. It's the lead car game. When is he gonna speed up? And he did right now into the last corner. Wongsapat is right next to the tailgating, car number 37, which I'm guessing he will overtake car number 37 to get second place, but can he get the first place overall? A lot of cars off track limits. Again, most cars, all cars. Trying to take inside. Cannot yet for Wongsapat.
Wow, look at this 3 battling it out for first place. Wongsapat didn't have a wing. Wongsapat get inside, overtake, 37. Pretty good job. 37 cut in line, that's not good. That would be a no-no. What a good battle. Like I said, there's a no-no if you cut inside like that. The steward will not allow you to do that. So 56 gets the win overall. Wongsapat in second place, Katanan third place, Alexander fourth place, and Warwich is in fifth place. What a battle for a final lap battle. What is it called? Tire blew out again. What a race. What a exciting race from the beginning. Let's go see the highlights and we'll be right back with the results. We are back with the PTRS 2026 race 2 Saturday. Tomorrow we still have another race. It's a race 3 for event 1 2026 PTRS Twilight race.
pretty nice having a race event at night. A lot of drivers liked it because it's not hot. There's no sun. It's cooler. Up next, it will be the last race of the day. But before that, before we go into the Siam Group N, we will go talk to the top 3 of Siam Group A. ครับผมสยามกรุ๊ป A ดุเดือดจริงๆฮะโอ้โหเซฟตี้คาร์ออกเข้าอยู่อย่างนี้เราต้องบอกว่านักแข่งทุกๆคนเลยครับก่อนจะไปเจอ3คนเนี่ยทุกคนเก่งมากจริงๆครับใช่ค่ะเพราะว่าเห็นเลยว่าอุปสรรคมันเยอะมากนะเหมือนสมรภูมิรบอ่ะพี่คือโอ้โหมันเหตุการณ์มาลุมเละตุ้มแมงไว้หมดเลยไม่รู้จะจัดตัวเองยังไงว่าจะเอาตำแหน่งจะแข่งหรือจะปรับสายตากับความมืดก่อนหรือยังไงนะฮะเยอะไปหมดนะครับผมตอนเริ่มนี่ฟ้ายังสว่างอยู่นะตอนนี้มืดสนิทแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นทวายไลท์แบบเต็มตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้3อันดับแรกครับมาอยู่กับเราทางด้านหลังแล้วนะครับไปกันที่อันดับที่3ก่อนเลยครับหมายเลข37ครับกันธนัทครับใช่แล้วค่ะได้คุยกันอีกแล้วเย่เป็นไงบ้างคะการแข่งขันในวันนี้กับ Twilight Race คือมืดกว่าเมื่อวานที่แข่งครับก็ดูเดือดมากครับพยายามแซงแล้วก็มีพลาดบ้างครับพยายามตามเต็มที่แล้วครับผมออกสตาร์ทจากอันดับที่4ใช่ไหมฮะจบ3วันนี้พอใจในผลการแข่งขันไหมครับก็พอใจครับแต่ว่าก็อาจจะได้ดีมากกว่านี้ครับผมอยากได้อีกสักหน่อยใช่ครับเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ลุยเลยโอเคฝากขอกำลังใจแฟนๆทางบ้านหน่อยครับก็ในเลสวันพรุ่งนี้ฝากเชียร์ผมด้วยครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ในรถผมครับผมก็อย่างS63ที่เป็นผู้สปอนเซอร์การขับแข่งครับผมแล้วก็ทางทีมงานทางอู่ทางเนี่ยครับทุกอย่างครับผมขอบคุณมากครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับขอแสดงความยินดีด้วยครับเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ไปกันครับต่อกันที่อันดับที่2ครับเรียววงศ์สวัสดิ์เกษสิริครับเย้สุดยอดมากคนเก่งน้องเรียววันนี้ออกสตาร์ทจากอันดับที่18ใช่ไหมฮะมาจบในอันดับที่2ได้มีโอกาสคุยกับทีมงานเขาบอกว่าเมื่อคืนทำเครื่องกันถึงตี3ใช่ตี3เมื่อคืนแล้วก็ขึ้นไดโน่เมื่อเช้านี้เพิ่งเสร็จเลยสุดยอดเป็นยังไงเอาพูดถึงเครื่องใหม่ของเราหน่อยมันต่างจากเมื่อวานยังไงบ้างครับเมื่อวานเต่ากัดล้อวันนี้เต่าไม่กัดล้อครับก็ดีใจครับต้องอย่างแรกเลยก็ขอบคุณทีมงานมากๆที่ทำงานเหนื่อยสุดๆและแทบไม่ได้นอนเลยเพื่อจะเตรียมพร้อมรถคันนี้สำหรับศึกวันนี้ครับก็ขอบคุณมากแล้วกับการแข่งขันครับรายละเอียดในการแข่งมี SC ออกอยู่เรื่อยๆมีผลกับเรายังไงบ้างครับมันช่วยไหมหรือว่าที่จริงอยากให้ออกน้อยกว่านี้หรือยังไงจริงๆ SC สุดท้ายค่อนข้างช่วยนะครับเพราะตอนแรกที่เราขึ้นมาที่3แล้ว2กับ1อยู่ไกลมากก็เพราะว่า SC ตรงนั้นเราได้ขยับขึ้นมาอีกตำแหน่งหนึ่งแต่ว่า SC ตอนช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าตัดเวลารอบเราไปก็เป็นดาบ2 คมครับแล้วก็ดีใจที่deliver ได้แต่เรียกว่ารอบ2ออกมาพอเห็นว่าไฟดับปุ๊บเก็บระยะชิดที่สุดเท่าที่จะชิดได้ขมิบเลยครับ สุดยอดมากนะครับผมโอเคครับเอาอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆที่เชียร์อยู่บ้างครับก็ฝากเชียร์รถเบอร์33นะครับวิ่งอยู่ในกรุ๊ป A แล้วก็รถเบอร์73ของชุนจิที่วิ่งอยู่ในกรุ๊ป N แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณทีมงานทุกๆคนของ PT MAXNITRON ด้วยครับขอบคุณครับครับผมแล้วก็ฝากติดตามน้องเรียวนะถ้าอยากจะฟังเสียงน้องเรียวอีกไปฟังตอนน้องเรียวภาคบรรยายภาษาอังกฤษได้ใช่ค่ะรุ่นต่อไปภาคไหมฮะภาคด้วยโอเคเอางั้นไปซับเหงื่อก่อนนะโอ้โหแม่มาถึงอันดับที่1กันแล้วครับตอนนี้แรงจริงๆครับมาด้า2คันนี้โอ้โหกับหมายเลข56นะคะณชนนนั่นเองค่ะเป็นยังไงบ้างครับก็วันนี้งานไม่ง่ายเหมือนเมื่อวานนะครับเพราะว่าเรื่องด้วยตัวรถโดนถ่วงเข้าไป30 กิโลครับก็ค่อนข้างเสียเปรียบทั้งทางตรงทั้งจุดเบรกที่เราต้องใช้จุดเบรกที่ยาวกว่าเพราะว่าน้ำหนักรถที่มากกว่าแล้วก็พอน้ำหนักถ่วงมันมาอยู่ข้างหน้ารถเนี่ยทำให้กริปในการเบรกข้างหน้าเนี่ยมันน้อยกว่าเดิมจากอันดับที่5เนาะใช่ครับขึ้นมาจบอันดับที่1ได้จำรอบแรกได้อยู่ไหมฮะรอบแรกนี้เอาจริงหลังจากหลุดตัวคันพี่ไปเนี่ยชุนละมุนมากครับก็รอบแรกก็เหมือนสนามรบครับแต่ว่าการแข่งขันไม่มีใครชนะแต่รอบแรกครับเราก็ค่อยๆใจเย็นแล้วก็ค่อยเก็บทีหลัง
กดดันไหมครับ หลังจากที่เซฟตี้คาร์ออกไปแล้วรู้ว่าแน่นอนแหละคันที่ 2 คันที่ 3 ในช่วงหลังเขาจะไล่กวดเราแบบสุด ก็ค่อนข้างกดดันนิดนึงครับเพราะว่ารถน้องเขาทั้งสองคนก็ค่อนข้างแรงแล้วเราก็แบกน้ำหนักเยอะกว่าเขาทั้งสองคันนะครับแต่ก็พยายามออกตัวให้ได้ดีที่สุดแล้วก็ทิ้งระยะห่างช่วงแรกให้ได้ครับ ๆแล้วเรียกว่าที่ 2 ที่จี้มาเปลี่ยนหน้าค่าตานะมีสลับตำแหน่งกันอยู่นะ ก็มีเสียวๆอยู่บ้างครับบางจังหวะครับ แต่ว่า ทุกคนก็ขับรถได้แฟร์ครับ อยู่หน้าสุดเราก็ไปให้ไกลให้ไวที่สุดก่อน ใช่ครับ โอเคครับผมเอาฝากอะไรถึงแฟนๆที่เชียร์อยู่ทางบ้านหน่อยครับ ไงก็ฝากเชียร์รถคันนี้ด้วยนะครับหมายเลข 56 นะครับมาด้า2ดีเซลทีม Six Felix Innovation Motorsport นะครับ โอเคขอบคุณมากๆครับและยินดีด้วยนะครับผมกับอันดับที่ 1 ในวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้เจอกันอีกแน่นอนนะ ใช่ค่ะ และสำหรับรุ่นถัดไปเป็นรุ่นสุดท้ายของการแข่งขันในวันนี้แล้วนะคะกับสยามกรุ๊ป N นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะดุเดือดเท่ากรุ๊ป A ได้หรือเปล่านะคะตอนนี้ขออนุญาตส่งต่อให้กับพี่โอ๊ตพี่จิมมี่และน้องเรียวค่ะ This is a result for Siam Group A. First place, car number 56, Inuchanon. Second place, 33, Wongsapat. Third place, 37, Kitanat. Fourth place is Alexander. We'll take a little bit of commercial break and we'll be right back. Up next is Siam Group N. You can use engine not over 1,550 cc. You use open air box. The intake have to be part of factory parts. Such as ballast, first place 30 kilo, second place 20, and third place 10. Pit exits open. Car coming out for starting grid. Every car needs to have front headlights or have to open it, or else you will be called in to fix it and go out again. That will be a waste of time. You don't want to do that.
One of the car parked on the right. What's going on? No headlights. What number is that? 23. 23. That's Chatapon. Wow, look at all these teams. Why this car is... Wow. Just came out from the pit exit and spun out into the guardrail. What's going on? What's going on there? Look at all the team crew that come in to support all the racers in Group A. Okay, we're gonna go talk to the top 3 of Siam Group A.
Thank you, Lita and Patrick. That just spun out on the Siam Group A. Right now he's continue on Siam Group N. You gotta let some out sometime. You gotta let it go. With 69 is Aiden Chong. Aiden Chong. Not the pun, 73. Eighth position. Ninth position is car number 23, Shatapon. $35. Praunapa from SC Racing Team, female driver. Number 15, Alisa Kun Kwang, another female driver, actress. Actress become drivers, racers. $46, David Origo from Boxer Racing. Chokshai Jarunong Kran in 15th position, car number 22. Boxer Racing Team, Tassanapat, car number 66. $93, Kritin, DT Motorsport. Three minutes board is up, so everybody have to go out. Leave one person behind with the drivers just to help them check with the final minutes.
Don't forget to turn on your headlights before the race. Very important. Or else you will get caught in to turn on your headlights or fix it if there's a problem with your headlights. You'll waste your racing time. One minute is board. เอ้ยเป็นไงบ้างทำไมรถไม่มีหางหลัง อ๋อไม่ได้ใส่มาอยู่แล้วมันช้าทางตรง อ๋อแม่จะโยนเข้าโค้งใช่ไหม จบที่2 มันดิอยากให้อีกสัก2 รอบนะเดี๋ยวอุบิเหตุแม่งเยอะ And welcome back to PT MAXNITRON Racing Series. I'm your host Vongsapat Ketsri. Jimmy has just gone back to the Thai commentary. And just came back from my Group A race. Finished P2 from 18th, so pretty happy with the results. And then now we move on to commentary work. So, the quick rundown of your top 10. Car number 33, Wasan Suksabai, finished 5th yesterday. And today is also a top 5 reverse grid. And this will be the last Siam race of the event for Saturday. So here we go. A formation lap into the first corner. And what's different at racing at night is the speed that comes through perception gets blurred, and also you feel everything coming at you faster because the visibility is greatly reduced. So drivers will have to remanage their braking points, speed into the corners, etc. But here on the front row was Wasan Sukbai, followed by Tanasiwanat, and then on the second row, Satchai, followed by Natawut. Chinovich Romayanon in 5th position, followed by Aiden Chong, 5th and 6th. Car number 22 doesn't get away, as on row number 4 is Waranchit and Nantapan, my fellow teammate from Idemitsu Racing Thailand by AP. 9th and 10th on the grid is Chatchapon and Plaunapa, followed by Wiwat in 11th, followed by Rapatkorn in 12th. '13th and 14th is Alessa Kunquang, followed by Davide Dorigo. And then 15th and 16th, Chok Chai Jarunongkan didn't get away from the grid, followed by Tisanapas from Boxer Motorsports Racing. 17th and 18th is Kritin, followed by Pavic, consisting of your 9 rows of cars, 18 cars in this race. So here we go. Group N never fails to give fair, hard, and feisty racing. I myself raced Group N last year as well. I could say it was one of the most competitive and hard racing you will ever see in this region. Here we go. 18 cars coming into their grid slots for a standing start. Weaving as they are trying to get the radial tires up to temperature.
Here we go for the start of Siam Group, and all 18 cars slowly roll into their grid slots. And the PT MAXNITRON Racing Series Group N race number 2 is about to begin. Here we go. One of the cars, that is the number 73 of Shunji, trying to park it on the right grid slot as we are just about to get started for Siam Group N. Green flag from behind will be waved, signaling the 5 red lights to turn on for the 12 laps of racing that we are about to witness. 1, 2, 3 red lights, 4 red lights, 5 red lights, and out. That was a very long pit race start, and out of the gate, Tennessee Wanat not having the best of starts. Someone already in the background, I believe that is Jay Fastor. Not to what Plum doing. Jay Fastor spins again into turn number 1. In the same position he spun in the Group A race as well, out in front. He gets it going again for car number 71 of Natawat Plum Duang. Out in front, almost 3, 4, or 5 wide into turn number 3. Out in front, Tennessee Wanat gets a clean start. Rapokon Wongsiri in second position. And almost a spin into turn number 3. Saves it. I believe that is one of the CRZs. In second place still, there's a fight going on as car number 73 of Nantapan side by side with one of the Honda Cities. Nantapan side by side coming into turn number 4. He's going to stick it around the outside. Beautifully done to get the move. Still side by side coming into turn 5. Trying to go around the outside. He gets the move done. Several cars go wide into turn number 5. So first place so far, Tennessee Wanat, followed by Rapatkorn Wongsiri. Third position is Sachai, followed by Nantapan in fourth position. Davide Dorigo has made his way all the way to 6th. And 5th so far is car number 33 of Wasan Suksabai. Out in front, Tennessee Wanat already starting to pull a gap. And Nantapan in fourth position, chasing down Sachai. He's going to go on the outside of the last corner. Going to get the move done on the outside line. Some beautiful stuff from Nantapan. Just goes to show the long way around sometimes also works. Now Davide Dorigo is going to have a look down the inside of Wasan into turn number 1. Thinks better of it and slots back into position. Wide goes car number 33 of Wasan. And DJ Dre, Davide Dorigo gets the run down the front straightaway. Side by side coming into turn number 3. And Sachai seems to be going slower on the front straight. Wonder if he has a technical issue. Also smoke starting to come out of that car number 33 of Wasan Suksabai as well. Oh, definitely Sachai has a problem. Kick Sachai has a problem with his car for sure. As he pulls off to the side, that is a mechanical issue. Losing several kilometers per hour on the straight. Into turn number 5. Davide Dorigo, DJ Dre moves into 4th position. Tennessee Wanat still leading the race from Rapatkorn Wongsiri in 2nd position. Nantapan now in P3, followed by Davide Dorigo in 4th. 5th position still is Kik Sachai.
Rapakon Wongsuri slowly closing in on Thanasi Wanat. But our race winner from yesterday, Chinovich Romayanon, falls all the way to 10th position. Here we go. Here is the fight for P1. 2 laps have only passed and already they are about to go at it. Thanasi Wanat and Rapakon. Rapakon almost a second or so more faster than Thanasi Wanat into turn number 1. Side by side. Rapakon Wongsuri will go side by side of Thanasi Wanat down the front straightaway. And Pop Squad snatches the race lead away from V Thanasi Wanat. So Rapakon into turn number 3. Gets the move done nice and early on the accelerator. Goes Thanasi Wanat. But he doesn't get the move done. So Rapakon Wongsuri moves into first position. Thanasi Wanat in second. Nantapan last lap around was 6/10 faster than Thanasi Wanat as well. Rapakon leads now from Thanasi Wanat. 4/10 faster than Thanasi Wanat is Rapakon in the first sector. Here is Thanasi Wanat's team. Yesterday, I believe, Thanasi Wanat came up all the way to the top 3, but unfortunately received a overtaken penalty. Not sure if he has success ballast on his car. 25% of the race done. And Rapakon Wongsuri leading the race comfortably now, pulling a breathable margin from Thanasi Wanat. And slowly approaching is Nantapan Siri Saritara in third position. A look down the inside from car number 69. Aiden Chong has a look down the inside of the last corner. Going to run that 89 car of Varenchit wide into turn number 1. Car number 98 of Chinovich Romayanon, yesterday's race leader, currently in 7th position and making his way back up. Rapakon Wongsuri last lap was 1.3 seconds faster than Thanasi Wanat. And the fastest man on the grid so far is also Rapakon Wongsuri, leading by exactly 1 second. Behind, car number 98 tries to go around the outside, and just on throttle, Wasan's car number 33 seems to be smoking side by side onto the front straightaway. Kick Sachai almost becomes a sitting duck down the back straightaway. And that car is slowly losing power on the straights. And he gets the job done for car number 98. Chinovich Romayanon into 6th position as down the inside goes car number 69 of Aiden Chong. From 6 into 7. The cars flow from the left to right complex. Here's car number 93, last year's rookie Kritin Ratana, currently in P11. And 12th Sachai. Kick Sachai currently on the defense from Chinovich Romayanon. Chinovich Romayanon trying to pry and find a way to get on the inside, and the job is already done before even they go into the last corner. Kick Sachai definitely losing power on the straights. And out of the last corner, still trying to make something happen for Kick Sachai. And you can just see Chinovich Romayanon start to pull away in the pit straight. Davide Dorigo now has to go on the defense. And he's always been quite the defender. Mr. Giraffe, Davide Dorigo.
as we call him in Thailand, will be on the defense. There's a lockup from one of the cars ahead. That is Thanasiwanat and also Nantapan coming into turn number 3. Davide Dorigo is going to go defensive, and the slide from Chinovich Romayanon. That's going to cost him some speed on the back straightaway. Here we go. Chinovich Romayanon has that slipstream, and Davide Dorigo becomes a sitting duck down the front straight as Chinovich Romayanon flies past into turn number 4. Here's car number 35 of Prawa Napa. And Chinovich Romayanon easily overtaking into turn number 3. So that was the car that spun on the first lap. Chinovich Romayanon. Car number 69, Aiden Chong. Still chasing down now Dre Davide Dorigo. And Dre Davide slowly falling off as well as Aiden Chong starts to slowly close in on Dorigo into turn number 11. He's creeping in on that orange Jazz race car into the last corner. Heavy braking zone and a little bit of a squirm from Davide Dorigo as he settles the front into turn number 12. Heavy on the braking zone there. 6 laps to go for Siam Group N. Into turn number 1, Davide Dorigo all the way on the edge of the track limits, trying to edge out every possible margin into turn 1 so he can get a nice exit. Chinovich Romayanon goes fastest, a 2:03.0. And Alisa Kun Kwang fastest also in sector 1. 1 second faster than Rapat Konwongsuri. Oh, there are sparks coming out of that front left and front right for Wasan Suksabai. The brakes on that car are definitely fading. And we'll get to see that one more time coming into turn number 5. Wasan's car is definitely losing out on the braking zone. Into turn number 4. We will get to see those brakes spark up into turn number 5. And those calipers are red hot as his brakes start to fade only halfway through the race. Aiden Chong moves into P5. And Davide Dorigo falls into 6th position as they are still fighting into turn number 8. Down into 9. Davide Dorigo trying to get the move done. And Aiden Chong passes Davide Dorigo into 11. And again, another heavy braking zone. Into 12. Nantapan Siri Saritara goes fastest at 2:02.7. And he is slowly catching Thanasiwanat in 2nd position. Here we go. Here's the fight for P2. Thanasiwanat goes on the defense. Nantapan goes on the outside line. He's going to try and cut in a lockup from Nantapan. Getting a nice and early throttle application out of turn number 3. Side by side into 4. Nantapan is going to get that side draft on V. Thanasiwanat now has to break that side draft as he snatches P2 from Thanasiwanat. Into turn number 5 for Nantapan Siri Sarithara. That rear suspension starting to bounce as it works into turn number 5, 6, now into 7. Thanasiwanat
slowly falling away from P2. And Nantapan actually has enough race pace to catch Rapakon Wongsiri as well. But the question is, will he run out of laps? So 6 laps to go for Siam Group N. And we are currently on the 7th lap as the race leader enters the final corner. Oh, and that car has a unusually strong front end because that hood is not supposed to go up like that during a race. So you definitely cannot see out of that front windshield. Going to try to nurse that car back into the pit lane for number 89 of Varunchit. It's not the smartest way to end your race, but definitely a unique one. The fastest man on track now is Chinovich Romayanon at 2:02.5. And Varunchit struggles to find a way into the pit lane. And into the pit lane goes that race car. He's gonna have to get that bonnet down, latch down, and possibly continue racing if that windshield doesn't crack. But a beautiful engine made from the team at least. Latch it down once again. We're going to see if that windshield is broken or not. That windshield is cracked. Wondering if the marshals will allow that team to continue on the track or not. Oh, and a spin from car number 66 into turn number 5. That is Chris. Contact with Kritin Ratana in car number 93. Gets that car spun around and going again. And a hectic end to Siam Group N with 4 laps remaining. And Nantapan slowly catching Rapakon Wongsiri. Last lap was 1.3 seconds faster than P1. And the gap is now 1.7 seconds. So if he continues this pace, definitely going to catch P1 by the end. But the fastest man on track definitely is Chinovich Romayanon at 2:02.3. 4/10 faster than Nantapan's fastest lap time at 2:02.7. Into sector number 1. 2.2 faster for Nantapan on sector number 1 as he chases down Rapakon Wongsiri. Down the back straightaway into turn number 4. Nantapan slowly closing in on Rapakon Wongsiri with 4 laps remaining. Into turn number 5. Well, my teammate's doing a great job so far. From 6th into 7th, number 73. Down a gear into turn number 8. And Rapakon actually runs wide. That's going to allow Nantapan to close in a little bit more. Actually 1/10 slower out of sector number 2 for Nantapan. He's going to have to go a little bit quicker to be able to catch Rapakon Wongsiri at the end of the race. Now we have the factor of lapped cars as well as Chinovich Romayanon catches up to the cars ahead of him. The car that originally spun on the first lap now makes his way into 4th. And last lap around, Nantapan was 0.1 faster than Rapakon Wongsiri.
and needs to go at least a second, around 0.7 of a second faster to be able to catch Rapakon Wongsuri in the end. And maybe have a chance of passing with 3 laps remaining, including this one. And Nantapan into turn number 3. Gonna get that car pitched and rolled out of turn number 3. Getting that nice slipstream from the back marker as well. Into turn number 4. And in sector 1, Nantapan was this time 0.3 faster than Rapakon Wongsuri. Needs to gain a little bit more from sectors 2 and 3 as well. But the gap is surely but slowly closing in. Another 3 tenths into sector number 2. The gap is now 0.9. Into turn number 4. Down the inside goes Natawat Plumduang on Kritian Ratana. Into turn number 5. And that night you can just see how hot those calipers are, as they're absolutely used and smashed into the heavy braking zones like turn 3, turn 5, turn 9 and turn 12. Kritian Ratana still chasing down Natawat Plumduang. And last lap around, Rapakon Wongsuri was only half a tenth leading Nantapan. So Nantapan has already closed in, and 2 laps remain between Rapakon Wongsuri and Nantapan. Let's see who is able to get the move into turn number 3. Rapakon Wongsuri on the defense. Nantapan, Siriratana on the out and in. Oh, and deep into the brakes goes Chinovich Romayanon, trying to get that move on Tanasewanat. And side by side, Tanasewanat doing anything he can and everything he can. That rear diffuser of Chinovich Romayanon is loose. Definitely going to cost him some time. Chinovich Romayanon goes sideways into turn number 4. Tanasewanat trying anything he can to break as deep as possible into 5. And a pass into turn number 6 as Pop Squad. Rapakon Wongsuri goes slow. There's an issue with Rapakon Wongsuri's race car. And out. Rapakon Wongsuri is out of the race. Or at least out of contention. That car definitely has an issue. What a shame, as he was leading for the majority of the laps. Now your new race leader is Nantapan Siri Saritara. Car number 46, Davide Dorigo. Gets a warning flag. Nantapan having a comfortable lead from Chinovich Romayanon. 3.3 second lead from P2. And he's going to take that car most likely home to a victory. Knock on wood. Tanasewanat goes wide, and there is the ex-race leader, the number 87 of Rapakon Wongsuri, not even making it back to the pit lane. And that team is definitely disappointed, as Pop Squad Rapakon comes out of the car and doesn't seem to look very happy. Nantapan still leading this race, slowly being closed in by Chinovich Romayanon on this final lap.
1/10 faster in sector number 1. But such a disappointment from Rapakon Wongsiri. Was leading the majority of the races, but you have to give it up for car number 73 of Nantapan Siri Saratara. My fellow teammate has done an incredible job all weekend. Yesterday he was actually up in contention with P1 until there was a mechanical issue. Today he's made it work. Car number 73 from Idemitsu by AP coming out of turn number 10 into 11 and out into 12 will be the final time today. Shunji Nantapan will have to complete a lap as he comes into the final corner. Car number 73 takes his first ever win in Siam Group N. Your new race winner for Siam Group N is Nantapan Siri Saritara, followed by Shinavesh Romayanon, who has an incredible drive, coming home to finish in second. Tanase Wanat finishes in a respectable third, followed by Aiden Chong in fourth. Davide Dorigo finishes in fifth position, followed by Sachai Satha Kunjon. Kik Sachai finishes in sixth. Seventh is Wasan Suksabai, followed by Alisa Kunkwang in eighth. Natuat Plumduang in 9th, and Kritin Ratana finishes in 10th position. And a 5-second penalty for Alisa Kunkwang for a false start as well. So even with that 5-second penalty, she still finishes in 8th position in front of Natuat Plumduang. Now we go into the highlights of Siam Group N. Keep an eye on for the first lap, a very hectic lap as well, and some lovely racing.
มาแล้วครับผมสยามกรุ๊ป N เรียบร้อยนะครับแล้วก็แน่นอนฮะตามธรรมเนียมของเรา Twilight Race นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายแบบนี้เนี่ยเราก็มาพูดคุยกันในแทร็กเลยดีกว่าฮะใช่ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับอันดับ 3 กันก่อน ทางนี้เลยครับ ฝั่งนู้นอันดับ 3 นะคะกับหมายเลข 39 วีธนาศิวนัทนะคะ โดนพันไทยแกล้ง ใช่ชนกระเด็นเลยโอเคค่ะพี่วีวันนี้การแข่งขันเป็นยังไงบ้าง ก็ทำเต็มที่แล้วครับก็พยายามทำเท่าที่รถจะมีแล้วก็พยายามรั้งอันดับไว้ให้ได้มากที่สุดเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวรถเนี่ยมันได้แค่ไหน เท่าที่สุดความสามารถแล้วครับ ก็อย่างน้อยก็ได้ที่ 3 ก็ดีใจแล้วครับ โอ้โหสุดยอดแล้วครับผมกับ Twilight Race แบบนี้ยากกว่าเดิมมากไหมฮะยากครับเวลาเรามองรถข้างหลังอะมันเห็นแต่ไฟ ใช่ไหมฮะเลยไม่รู้ว่าใกล้หรือไกลได้หรือไม่ได้มันสว่างมาเต็มจอเราอย่างเดียวเลย บอกว่าเปิดไฟสูงด้วยก็เล แล้ว ยกะระยะไม่ค่อยถูกครับใช่ ระยะเบรกเปลี่ยนไปไหมครับ ก็เปลี่ยนไปครับคือมัวแต่มองไฟคันหลังบ้างจนลืมมองป้ายเบรกบ้างแล้วก็จังหวะชุลมุนด้วย ไอ้ป้าย150 เมตร ใช่ 100 เมตร ใช่ ก่อนมันยังเห็นอยู่ไหมฮะ เห็นครับแต่แบบลาง อาจจะต้องเอาความรู้สึกเข้ามาช่วยเยอะกว่า เน้นจำมากกว่า โอเคครับผมอ้าวฝากอะไรถึงแฟนๆที่เชียร์อยู่หน่อยครับ ก็ฝากเชียร์เบอร์ 39 นะครับ ทีมเลนโซมาโตสปอร์ตพรุ่งนี้ยังมีอีก1เรสครับ ก็ทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็สู้สุดใจครับ ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณมากครับ มีเวลาคืนนี้เต็มๆเตรียมความพร้อมรถให้เต็มที่ เพราะว่ายังไงพรุ่งนี้สไลด์กลับกรุงเทพอยู่แล้วไปกันต่อในอันดับที่ 2 ครับ อันดับที่ 2 ค่ะหมายเลข 98 นะคะชินวิทย์ค่ะ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างการแข่งขันเรสในวันนี้ เหนื่อยครับเหนื่อยครับเลือกลายผิดชีวิตเปลี่ยนครับ ทำไมล่ะ โดนโค้ดด่าด้วยครับ โดนโค้ชตำหนิมา ใช่ครับ เรื่องราวมันเป็นยังไงครับมันไปผิดตรงไหนฮะก็ตั้งแต่โค้ง1เลยครับก็เลือกเข้าในคือมันเป็นจังหวะที่เป็นทริกช็อตนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็เราทำตรงนั้นไม่ได้ก็เลยติดรถติดทราฟฟิกเยอะครับแล้วกลายเป็นว่า T3 เราแครี่สปีดเข้าหา T3 ไม่ได้ครับพอแครี่สปีดเข้าหา T3 ไม่ได้กันว่าเราต้องไปบีบอยู่ในอีกก็ไม่สามารถออกโค้งได้เพราะข้างหน้าตันมากใช่ครับแต่สุดท้ายกลับมาจบในอันดับที่ 2 ได้ครับก็หืดขึ้นคอกันครับแต่น้องเขาเร็วมากที่ครับโอเคครับผมสนุกไหมครับกับ Twilight Race ให้เลือกแข่งร้อนๆกลางวันสว่างๆมองเห็นชัดๆกับดึกๆแบบนี้ฟิลไหนชอบกว่ากันได้ทั้งคู่เลยครับได้หมดเลยโอเคโอเคเป็นพอครับแก่แล้วครับโพเพแล้วมึนๆใช่ไหมฮะใช่ครับวิวพลุจากในรถสวยไหมครับสวยครับนี่ต้องถามคนเข้าอันดับ2แบบนี้สวยมากครับโอเคจากที่1เข้ามามันเห็นช็อตที่2เข้าพอดีครับโอเคครับโอเคยินดีด้วยครับผมขอบคุณมากครับไปกันต่อครับที่อันดับที่1ครับหมายเลข 73 นะคะนันทพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับเลยที่2เขาบอกที่1เร็วมากเลยโอ้โหเป็นยังไงครับแข่งรอบนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกมากครับยิ่งคอนดิชันนี้ผมเป็นคนที่ชอบตอนกลางคืนมากครับจริงเหรอใช่ครับเราได้เปรียบเรื่องสายตากับคนอื่นเขาใช่ไหมผมก็ใส่แว่นเหมือนกันแต่สนุกมากครับเรสนี้ทุกอย่างไปได้ดีมากครับตามที่ต้องการเลยครับผมแต่อาจจะชอบอากาศด้วยไหมฮะใช่ครับอากาศ ดึก เย็นแบบนี้เนาะไม่ร้อนแล้วมันทำให้คนขับไม่เหนื่อยเกินไปนะครับผมโอเคครับผมแล้วเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมครับก็เมื่อวานนะครับมีปัญหาเรื่องเครื่องนิดหน่อยนะครับแต่ก็สามารถแก้ไขแล้วภายแล้วก็จบในระดับที่ต้องการในวันนี้นะครับก็วันนี้ก็ดีใจมากขอบคุณทางทีมช่างนะครับขอบคุณอินเดมิสเซอร์ที่ทีมบาย AP นะครับแล้วขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจมาตลอดนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากๆครับมาเดี๋ยวผมขอนะครับนักแข่งทั้ง3ท่านนะครับทีมงานด้วยก็ได้นะครับรอบๆได้ขอมาถ่ายรูปรวมกันหน่อยฮะขอมาถ่ายรูปรวมกันหน่อยครับยืนประจำหน้าโพเดียมของตัวเองได้เลยครับเชิญเลยค่ะโอเคครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับพัดกับลิตาขออนุญาตส่งต่อให้กับพี่โอ๊ตพี่จิมมี่นะครับผมแล้วก็เรา2คนหมดหน้าที่ของวันนี้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับมาเจอวันพรุ่งนี้ครับลากันไปนะฮะด้วยภาพสวยๆจากผู้ชนะทั้ง3อันดับแรกในรุ่นของสยามกรุ๊ป N ครับแล้วพบกันค่ะนี่ครับ So after that post-race interview, big congratulations, extremely happy for my teammate as well, for Nantapan or Shunji, to take his first ever win in Siam Group N. So congratulations to all the drivers on the podium today.
as we wrap up the night for Siam Group N. A quick rundown of your top 10. Kritin Ratana finishes in P10, followed by 9th is Natawat Plumduang. 8th is Alisa Kunkwang, followed by Wasan Suksabai in 7th. 6th is Satchai, followed by Davide Dorigo in P5. Aiden Chong in P4. Tanasiwanat in 3rd. Chinovich Romayano finishes in 2nd, and your man in the middle is your new race winner, Nantapan Siri Saritara or Shunji. And a big thank you for joining us today for the English commentary for PT MAXNITRON Racing Series. And we also have one more event day, which is tomorrow, June 7th, on Sunday. And the first Siam race will start at 9:45 local time. So join in on us again. Thank you. I'm your host, Vongsapat Ketsri, signing off for the English commentary.